Mengupat geutha. Dan termasuk dalam lhèe dosa besar. Meunyoe taurot dosa besar, lhèe syirik, nyan tergolong di dalam dosa besar, salah satunya mengupat. Dan mangat mengupat nyan. Buet geutham biasa, meunyoe buet geutham cit mangat. Biasa. Nyang geuyue nyoe meukarat, brat geuhon bacut. Nyang biasa lagèe nyan. Mengupat mangat. Malah cit kadang-kadang lé geutanyoe teungoh duek-duek nyoe, bèk, geutanyoe biasa nyan ureueng inong, biasa ureueng agam saban cit. Saban cit. Duek-duek ramé-ramé, hana meucit ramé, dua mantong. Kadang-kadang sidroe geumeupat. Hana peureulèe ureueng laén. Meunyoe na dua, jika meuikot sambot. Geupeugah lé si A, geupeugah B O. Jaweueb lé si B. Meunyoe jih, emang trép that ka lôn turi. Trép that ka sajan lôn. Ikheun lé si C, seubeuna jih meunyoe nyan han jeuem tapeugah. Óh lheueh nyan geupeugah laju. Man nyan han jeuet peue. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Hadirin jamaah pengajian di Kupi Nanggroe yang insya Allah dirahmati oleh Allah. Senantiasa geutanyoe bersyukur akan nikmat Allah. Selanjutnya, salawat kepada Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pengajian geutanyoe malam nyoe menyangkut dengan keutamaan berzikir. Namun sebelum geutanyoe berbicara fadilah atau keutamaan berzikir, perlu diketahui bahwa di antara nikmat Allah nyang ka neubri keupada geutanyoe, Imam Ghazali neupeugah, Allah memberikan penglihatan atau mata, Allah memberikan pendengaran atau telinga, pula Allah memberikan lidah, pengucapan, dan juga Allah memberikan, menjadikan jaroe, kemaluan, gaki geutanyoe, bandum nyan nikmat nyang undang-undang jih kita musti mempergunakan bersesuai dengan aturan atau undang-undang agama. Bila lé geutanyoe tagunakan nikmat Allah tersebut kepada tempat yang menyalahi undang-undang, berarti geutanyoe ka idrop, ka menyalahi undang-undang. Meunyoe dalam dunia, ka pasti geutanyoe ka ibungkôh. Namun Allah Maha Memberi, Maha Kasih Sayang, mantong cit geubi Meuwèk-wèk jaroe teumantong jeuet tagrak, babah teumantong jeuet tapeugah haba deungon lidah nyan, walau keudeh geutanyoe hana tapeurgunakan pada aturan anjuran nyang telah ditetapkan dalam agama. Namun, nyoe keuh nyang peureulée teuhadab geutanyoe, coba mari tareunungkan seucara masing-beumasing bahwa anggota nyang Allah berikan pada tuboh geutanyoe berupa mata, pendengaran, lidah. Coba gunakanlah beusesuai deungon aturan. Di mana mata geutanyoe geuyue kalon nyang kon taturi, toh nyang geuyue kalon taturi. Dan tatutoh mandum, man takalon cit. Taturi nyoe han geubi, nyoe han geularang. Tapi keunan cit takalon. Soe nyang hana teupeue kalon ureueng inong nyang kon nyan hareuem. Soe nyang hana teupeue, maken geularang, maken tableuet. Manyang kon, coba nyoe kon tapeugah siapa orangnya, bandum teuh. Han jeuet kalon. Penasaran, di tanyoe maken han jeuet, maken penasaran. Nyoe keunoe masalah bih. Sebenarnya ketika agama telah melarang, maka stop kabeh, hana bèk lé tapike, peue pakon sampoe hareuem, pakon hana payah jak pakon. Hareuem kabeh, titik, hana koma-koma jih meunyoe masalah nyan. Demikian telinga yang Allah berikan kepada geutanyoe, maka gunakanlah pendengaran tersebut semantong na. Seumasih Allah memberikan pendengaran geutanyoe mantong göt. Bayangkan meunyoe geucabot mata geutanyoe, bak tajak-jak meugantoh ngon batée, meuculok ngon peureudée peue teusuet dalam mata, teupaki. Jadi, nyoe keuh nyang taneuk peugah bahwa setiap anggota yang Allah berikan kepada geutanyoe merupakan nikmat, gunakanlah pada tempat yang beutôi-beutôi sesuai dengan aturan agama. Demikian berbicara lidah. Dan di antara nyang hék tajaga lidah. Demikian yang sangat membinasakan, yang sangat berbisa, lidah. Barangkali meunyoe jaroe untuk taaniaya ureueng laén, meunyoe hana toe, hana dekat deungon geutanyoe, han trok, han mungken taceuet. Demikian aki, peureulée taneuk glueng gob sigoe. Meunyoe hana toe juga meujungkat aki u langét. Tapi meunyoe lidah, inoe geutanyoe duek, pat ureueng nyan di Jakarta, pakon han di Arab Saudi? Trok tapeupo dalam rangka boh nan jih fitnah, boh namanya apa takheun, lala mirah. Lala mirah. Atau berbagai macam namanya yang bandum nyan perkara yang diharamkan, asie tapeubuet. Dan ureueng nyang geutanyoe fitnah, ureueng nyang geutanyoe upat, ureueng nyang meunyum, meunyum meunyoe geuteupeue, meucop lam jantong. Artinya, sakét até. Gara-gara geutanyoe, pat lidah nyang geutanyoe gunakan pada tempat yang sebenarnya hana geuyue dan geutham pada perbuatan tersebut. Maka oleh karena demikian, nyoe keuh malam nyoe di antara, mungkin hana tapeugah bandum anggota, di antara lidah. Coba, mari, sebagaimana aturan agama lidah geuyue baca Al-Quran. Lidah geuyue berzikir. Lidah geuyue berbicara, peugah haba nyang bermanfaat kiranya keu negeri akhirat. Lidah geuyue gunakan lé Allah dalam aturan agama geutanyoe. Lidah nyoe nikmat Allah bunoe, pergunakanlah untuk membantu dalam hal peutunyok jalan kepada ureuëng laén, dalam hal kon han geubi peugah haba. Hana geutham peugah haba, tapi peugah haba nyang geutham, nyang jeuet keu fitnah, nyang jeuet keu meuupat, nyan nyang geutham. Peugah haba nyang geutanyoe peugah nyan, berbicara geutanyoe bermanfaat kiranya u nanggroe akhirat, pakon han taruwah laju. Taruwah babeh hana masalah dan hana geutham, memang ada ribu. Nyang geutham lagée nyang peureulée geutanyoe jaga. Meuupat geutham dan termasuk dalam lheueh dosa besar. Meunyoe taurot dosa besar, lheueh syirik, nyan tergolong di dalam dosa besar, salah satunya meuupat. Dan mangat meuupat nyan. Buet geutham biasa, meunyoe buet geutham cit mangat. Biasa. Nyang geuyue nyoe meukarat, brat, geuhon bacut. Nyang biasa lagée nyan. Meuupat mangat. Malah cit kadang-kadang lé geutanyoe teungoh duek-duek nyoe, bék geutanyoe biasa nyan ureuëng inong, biasa ureuëng agam saban cit. Saban cit. Duek-duek ramé-ramé, hana meusti ramé, dua mantong. Kadang-kadang sidroe geumeuupat. Hana peureulée ureuëng laén. Meunyoe na dua, jika meuikot sambot. Geupeugah lé si A, geupeugah B O. Jaweueb lé si B. Meunyoe jih, emang treb that ka lôn turi. Treb that ka sajan lôn. Ikheun lé si C, seubeuna jih meunyoe nyan hanjeuet tapeugah. Óh lheueh nyan geupeugah laju. Man nyan hanjeuet peue? Gura lom geutanyoe meu'ah cakap, ada terdengar di mulut sebahagian ureuëng nyoe meu'ah cakap. Ya, bak cakap geulakée meu'ah. Untuk peugah keu gob. Meu'ah cakap. Ka lheueh geulakée meu'ah, ka bereh. Ruwah aju peue-peue nyang na. Keu soe? Keu ureuëng laén. Hana tatusoe. Soe hana tatusoe, né hana tatuné, pat hana tatupat. Peureulée tanyoe peugah, nyan watée geutanyoe meuupat keupada ureuëng laén nyang ka jeulaih geutanyoe nyoe brok. Nyang ka jeulaih geutanyoe nyang peugah keu gob brok. Ureuëng nyang geutanyoe tuju keupada siapa nyang teungoh leumah mabök tameuupat, belum tentu sesuai dengan apa yang kita upat. Ureuëng nyang tapeugah lé geutanyoe nyan gohlom teuntée lagée geutanyoe peugah. Teutapi geutanyoe, geutanyoe nyoe ka pasti bahwa desya rayeuk dalam hal meuupat, tidak menjaga lidah. Maka oleh karena demikian, coba geutanyoe balek bacut. Sigoe-goe kon nyang keujeuet peureulée keu balek-balek até manok watée geupeudicam. Keunan watée geupeudicam geubalek até manok nyan kon tafaulan. Mangat mubalek geutanyoe até sigoe-goe tabalek. Arti tabalek, di saat rencana punya keinginan untuk mengupat ureuëng laén. Coba balek, ketika ureuëng laén diupat geutanyoe. Peue haba? Meunyoe kadang sakét até. Meunyoe meunan, bék jadeh meuupat gob. Sabab di saat gob diupat geutanyoe, ureuëng laén dicaci geutanyoe, ureuëng laén ipeuleueh narit nyang hana mangat, justru meutôb lam jantong. Teuka meunan kira-kira? Meunyoe ka meuyuem, meunyoe sakét até teuh. Demikian watée geutanyoe akan tapeuleueh narit kepada ureuëng laén. Nyang keuna balek, dan salah satu cara di antara le-le cara dalam hal meninggalkan perbuatan yang terlarang, nyang keu lagée nyan. Watée taneuk teunak gob, cuba. Andai gob iteunak geutanyoe. Watée taneuk caci ureuëng laén, taneuk hina ureuëng laén, taneuk gidong ureuëng laén, perhatikan, balek sigoe. Andai ureuëng laén tersebut ipeulaku nyang sama deungon nyang geutanyoe peulaku, peue haba? Justru merasa. Keu merasa? Merasa lé. Merasa sakét. Meunyoe meunan, bék keu gob. Boh bak taduek-duek bak khanduri, bak taduek-duek lé, bak tajak beuet kadang-kadang, dang-dang ék gurée, dang-dang ék meuteumé mupat bacut. Padahai ka tapeusiap untuk amal akhirat, tetapi tateumé koh ngon peue laén. Nyoe hana peue kheun. Artinya, dosa besar. Tidak menjaga lidah, nyang lidah bunoe aturan anjuran agama han geubi mupat, han geubi peugah keu gob, han geubi seumuléh. Walau ada sebahagian tempat nyang jeuet seumuléh karena ada ilat-ilat nyang laén. Secara umum, garis besar tidak boleh. Namun, ada di mana pernah juga Rasul sendiri untuk geupeulara nyawa, beudôh ureuëng, beudôh ureuëng ka imé parang. Ci memang rencana pembunuhan lewat keu geutanyoe. Itanyong, na ka kalon di bulan lewat keunoe? Demikianlah kira-kira sehingga boleh dalam hal seumuléh untuk menyelamatkan nyawa ureuëng laén. Ka pasti secara adat, meunyoe tapeugah lagée na, ipoh. Maka hana meujaweueb sementara nyang ka sulet. Namun ada cara sehingga geutanyoe bék sulet, geusé meudua boh langkah. Geusé meusaboh langkah meunan ka jeuet. Tatkala na ureuëng tanyong peue na lewat sibulan, geusé meusaboh langkah atau pura-pura cen, dah bahasa geutanyoe, "Oh, seulama lôn dong inoe, hana." Ha, jadi hana sulet, seulama tadong inan. Bunoe inoe tadong. Inoe ka tadong keunoe kan. Nyan, kana nyan berarti ka geudoh cara seumuléh. Kon peurunoe cara seumuléh. Artinya, tidak salah lidah sehingga tergolong dalam dosa besar. Man paki cit ilée seulapeh. Paki teuma meunyoe geutanyoe jinoe karena nyan ureuëng peugah, ureuëng deungoe, ureuëng menyediakan fasilitas tempat dalam hal meu-upat, nyan kan saban mandum, persen jih mandum sadub. Jadi, ketika ada seseorang yang teungoh lazat dalam hal meu-upat, geutanyoe nyang deungoe, nyan sadub. Meunyoe bahasa Aceh, simat taloe, sidong keudroe, nyang péh bajoe, sama rata. Artinya, dosa sadum persen. Ureuëng nyang peugah 100 persen, geutanyoe nyang deungoe pun persen jih sadub. Meunyoe geutimang uroe akhirat, sadub persen. Kiban cara tham, kiban tatham, tentu tamita bahasa nyang barangkali bék teupéh peurasaan. Adak bak buet tatham pih tanyoe payah tajaga peurasaan cit. Karena biasa lôn peugah, meunyoe ureuëng geutanyoe, meunyoe takaleueng kan bateueng geurhah. Asai meulinteung kan, ateueng jitipak. Padahai tatham daripada buet hana göt, tapi meunyoe bahasa geutanyoe meuri, nyan han geudeungoe ilée. Geulawan, peue ka tham-tham lôn? Peue ka urusan? Boh atô goh. Ka jaga droe keuh mantong, nyan di ureuëng geutanyoe. Ureuëng gob meunan jih mungken. Artinya, nyang geutanyoe nyoe kiban cara tajaga. Pertama, bék sampoe sadum desya, yakni tajaga punyueng, tatham. Kiban tatham, peugah aju keu meunan. Jadi kan masalah nyan bék tameucikot lé, tapeugah peue laén mantong. Nyan mungken meunyoe meunan ureuëng nyoe pih han teupée, kan geutanyoe pun mangat dan terpelihara bandua teuh daripada dosanya lidah berupa meuupat. Kan jeuet tatham meunan. Ureuëng inong lagée nyan cit. Geutanyoe agam demikian tatham. Peugah ju bék lé. Meunyoe ureuëng inong miseue ka meunan na, bék lé tameucikot masalah nyan. Tapeugah masalah tagueng kuah pliek mantong. Uroe taboh tagueng kuah pliek, kiban cara kuah buleumak u bék beukah. Kan jeuet tatanyong nyan. Jadi taalih, mengalih isu supaya bék sampoe inan laju lam dosa nyan. Geutanyoe lam agam, jeuet tapeugah peue laén, bék lé tameucikot masalah nyan. Nyan cit ka tatôb bab ju. Tapeugah cara-cara peue laén, kon le cara. Demikianlah dalam hal menjaga lidah. Karena posisi sebenarnya lidah tersebut membaca Al-Quran. Inti, karena bacaan di antara bacaan yang paling rayeuk pahala itulah bacaan Al-Quran, bacaan tafsirnya Al-Quran, bacaan ilmu agama, kemudian bacaan zikrullah, menyebut Allah. Nyan. Maka di antara bék tapeugah abéh anggota, lidah nyoe nyang peureulée that. Hai laén peureulée cit. Ya, tapi nyoe that peureulée. Malah cit that-that wagoe. Meunyoe laén mungken peureulée that, meunyoe nyoe peureulée that-that. Nyan wazan bahasa geutanyoe kon mubalaghah, bersangatan pentingnya dalam rangka menjaga lidah sehingga terpelihara daripada perbuatan dosa besar, sehingga geutanyoe walaupun buet dosa ubeut juga payah tajaga. Hai toh dosa ubeut, barangkali meunyoe teumeunak keudroe teuh nyan kan, teumeunak keudroe teuh, nyoe roh dalam dosa ubeut. Bukan menternak orang lain. Meunyoe ka menternak orang lain, nyoe ka meuikat, ka meucawiek, meusangkot ngon gob lom. Kana huköm laén kan? Tapi nyoe droe teuh. Biôk meugantoh geutanyoe ka aneuk. Hana ka teupeue aneuk pih dum inan, nyan biôk meugantoh. Nyoe juga dalam rangka mungken dosa ubeut. Tetapi han jeuet tabiarkan cit, walaupun ubeut. Karena ubeut, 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 watée ka le teuh le ubeut. Keurayeuk han jijeuet. Tapi le ubeut. Artinya, bék ilée tapeugah dosa rayeuk, dosa yang kecil pun harus berhati-hati dalam menjaga lidah. Kan sering geutanyoe. Sering. Oh, icukéh geuieng teuh. Ka laju. Hana kan, pokok jih hana macam, boh leumo, boh kaméng, boh asée, boh, pokok jih meunyoe tayue teumeunak bak ureuëng lagée nyan siribée goe, meusigoe hana rôh kalimat thot, nyan ban mahir. Perlu untuk perubahan. Perubahan dalam artian nyang keubiasakan, kan jeuet tapeubiasa watée meugantoh bak tajak meukaleueng ngon peulaén, astagfirullah, kan jeuet. Allahu Akbar. Subhanallah. Oh, ka malém that, bah geude. Kon han jeuet teuma. Geutanyoe bupaleh that barô galak teuh. Meunyoe malém that jeuet. Watée kheun ka paleh that, nyan baho-baho lagée manok meunang keudeh bak jak. Bék meunan. Jaga lidah dalam rangka, oh, latah. Latah pih beubeutôi-beutôi latah. Kan adat latah pih jeuet tabalek. Biasakan ucap atra laén, watée latah teuh, eunteuk roh atra nyan. Tatéh-téh inoe sira tajak-jak, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Até na icukéh lé ureuëng bak keuieng ié, Allahu Akbar, nyan ka teubiasa. Nyoe kon latah keu lam, lai jak krong gob dum nyoe latah. Dan meunoe nyang beutôi-beutôi latah, teuingat lôn na ceurita ureuëng latah. Ayu ék ju barang gapu, meunyoe geuék u jukôh manyang dakheun deuh grob. Nyang geu-eu ilée, geu-eu ilée. Geuteumé eu han latah gaju, oh manyang that, han jadeh. Tapi meunyoe geuduek sampéng ureuëng tho, mum maju. Trom hana mandua blaih teubeuet lagi. Karena keunong gob. Nyan beutôi latah atawa hana, nyang keu nyang payah taeu. Di saat na tayue ék atawa peue-peue barang gapeue pageue, pageue kawat, grob dakheun. Han geugrob ju geu, han lewat, han geugrob ilée. Meunan cit peue-peue laén. Lagée tanda pungo ngon kon pungo. Nan tupat tanda, tateupeue gobnyan pungo karena berbicara taklif. Meunyoe pungo hana geutaklif huköm, beban huköm terhadap gobnyan berupa kewajiban seumayang, kewajiban puasa. Nyoe hana lé meunyoe pungo. Minimal tanda pungo geuturi péng boh hana. Meunyoe geuturi gohlom pungo. Teutajok 5000 geupeugah 1000, nyan pungo. Meunyoe péng mantong geutudôh leumbôi, nyoe hana pungo. Artinya, wajéb seumayang. Wajéb puasa. Bék troh pungo tanyoe pih watée buleuen puasa. Nyoe hati-hati cit. Hai, na kon hana nyang memang benar-benar gadôh akai, sehingga hana wajéb puasa, hana wajéb seumayang. Ada nyang demikian. Tapi nyoe ureuëng nyang menyusup, payah tajaga. Nyang menyusup, menggila-gilakan diri. Peupungo-pungo droe, demikian nyang tapeugah bunoe. Artinya, coba biasakan lidah geutanyoe menyebut nama Allah. Nyan ko. Biasakan lidah geutanyoe dengan baca Al-Quran, demikian berzikir, yakni menyebut nama Allah. Peue teuma zikir nyang tabaca, terserah banyak kalimah zikir la ilaha illallah, kalimah subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah. Le banyak, banyak kalimah-kalimah yang bagus, baik yang panjang kah atau yang pendek, biasakan lidah sehingga geutanyoe dalam siuroe-uroe di saat meuri meugantoh peue laén, astaghfirullah. Bak tajak meusipak batée-batée, alhamdulillah. Cuma bék salah cit. Beugét peuneuduk baju, bék musibah teuntée, alhamdulillah kan. Meuri janggal baju keu hanjeuet. Kon hanjeuet, jinoe bak ipoh lé gob miseue, alhamdulillah. Hanjeuet, pakon hanjeuet teuma. Bersyukur geutanyoe hana brat ipoh. Ha, ka meunan, untông. Meunyoe bahasa Aceh, untông. Beuduek brat jeuet, untông. Mupok awak nyan miseue putôh aki, untông hana maté. Untông. Nyang göt, nyang kon göt bahasa geutanyoe untuk memberi semangat kepada ureuëng musibah, untông hana. Meunyoe maté geuh, mupok untông, meunyoe udeb cukup brat seungsara. Maté geuh pih untông jih na nyoe. Keu na deungoe-deungoe, sering tadeungoe miseue na musibah, geutanyoe mantong cit untông dum nan gadôh. Nyan tutong. Ureuëng laén. Ureuëng laén nyan pahom, pokok jih memberi semangat kepada ureuëng laén. Droe-droe geuh ka. Ha, geutanyoe untông. Tetap untông. Maté teuh sekalipun, mantong na ureuëng kheun, untông maté. Meunyoe hana maté, irang irée, patah patéh, phak luyak geumanco. Kon cukup brat seungsara, untông maté. Ha, untông, tapi peureulée tateupeue keu lheueh maté nyan, wallahu a'lam, peue keukiban keujadian. Hana peureulée nyan takalon bahwa geutanyoe usahakan lidah teuh beuteujaga daripada nyang hareuem. Karena fungsi utama lidah itulah undang-undang droe, ya. Pergunakan baca Al-Quran, Pergunakan zikrullah, berzikir kepada Allah, pergunakan berbicara yang bicara geutanyoe bermanfaat kiranya kepada ureuëng laén, bicara geutanyoe manfaat yang akan tacok u nanggroe akhirat, bicara geutanyoe jeuet keu peutunyok ureuëng laén. Nyan, kon geutham peugah haba, kon geutham. Nyang geutham peugah haba mupat, nyang geutham peugah haba fitnah, nyang geutham nyan teumasok desya besar. Adapun desya keucil, sekalipun keucil, nyang namun musti tajaga. Maka, peutra lidah geutanyoe baca Al-Quran. Peutra lidah geutanyoe tangui tapeurgunakan berzikir. Ketahuilah bahwa ubat até, peunyakét até, bukan dalam artian peunyakét até leupah, peunyakét até keukeun até biet, peunyakét batén. Meunyoe sakét jaroe, sakét anggota, geutanyoe kon deungon seugera tapeuubat. Biôk sakét ulée, ka laju gabu, ho roh Paramex, pat Saridon, ho ka Bodrex. Biôk sakét nyang beurupa anggota zahir deungon seuceupatnya untuk tapeuubat, diobati. Seumeuntara sakét nyang beurupa batiniah seuring tuwoe. Meunyoe deuk pruet, nyan karu nanggroe. Meunyoe ban-ban deuk, meunyoe ka treb that deuk, hana lé karu, hai lé mumat. Ha, meunyoe ban-ban deuk keunan ureuëng kheun, meunyoe deuk pruet karu nanggroe, meunyoe ban. Meunyoe ka treb deuk sabe-sabe, hai lé geumumat jih ka leumoh. Tapi peureulée peugah, deungon meurana pruet, langsong pikeran itu nyoe pat umpeuet. Pat. Ha, umpeuet laju tanyoe untuk tapeuasoe pruet. Tabi hak nyang beurupa jasmani, seumeuntara ruhaniyah seuring geutanyoe lupakan. Tatkala sakét nyang beurupa batiniah atau nyang keu peunyakét kareuna peureunah tapeugah riya, ujub, takabur, keunyan peureunah tapeugah nyan peunyakét-peunyakét até. Di antara ubat-ubat jih teuh, baca Al-Quran. Berzikir kepada Allah. Nyan di antara ubatnya peunyakét até. Boh zikir nyan la ilaha illallah. Subhanallah geutanyoe baca. Alhamdulillah nyang geutanyoe kheun. La ilaha, le lah ubat-ubat nyang beurupa ubat batén. Nyan ubat nyan tauet bandum. Hana bupeue, han overdosis. Artinya, Al-Quran geutanyoe baca, zikir pun geutanyoe peuteubiet su sabe-sabe, na overdosis sehingga, han, malah leubeh göt. Karena ubat nyang beurupa rohaniah. Sebagaimana geutanyoe meunyoe biôk sakét pruet teuka na ureuëng peugah nyoe ron payah neupajoh pucôk rundok. Langsong tatanyong ubat bak ureuëng, nyoe bék ubat kimia, ipeugah. Ha, bék ubat kimia. Meuefek sampéng. Nyoe ubat gampông mungken efek jih teungoh hana sampéng. Tamita peue ubat. Pokok jih begitu sakét tuboh teuh nyang beurupa jasmani, jiwa, karena jiwa dan raga, ingat teuh meunyoe raga ureuëng muka ukot. Nyan gobnyan sabe jiwa ngon raga meusapat. Raga angkot. Jasmani, begitu sakét, bagah aju peutra ubat ilong nyoe sakét lambung. Na ureuëng peugah, pucôk rundong muda neupajoh. Mangkiban cara nyang leubeh göt lom mangat peunoh kasiet, meunan laju bagi awak nyoe rot. Nyan peunoh kasiet jih, meunyoe teuapot meudeh nyan ka kureueng kasiet. Kiban cit tameuteuôt laju bagi awak nyoe. Nyan peunoh kasiet jih. Tatem meunyoe nyan demi menjaga keseimbangan tuboh bék sampoe sakét jasmani. Tapi, ketika Berbicara penyakit rohani. Hana meudapakoe. Kon na reuncana. Bèk ilèe tapeugah tapeubuet, meureuncana hana. Bèk lagèe nyan. Peue teuma ubat nyang tajok watèe até geutanyoe sakét, iduek riya, iduek ujub, di mana meulengket teukabo bak geutanyoe? Baca Al-Quran. Berzikir kepada Allah. Mangat peunoh kasét. Mangat peunoh, sehingga ubat nyan beutôi 500 mili asoe dan kandungan jih ubat nyang paten, bacanya Al-Quran beuseuraya mengingat, menghayati, tadabbur makna yang terkandung di dalam Al-Quran. Nyan peunoh kasét. Berzikir nyang jeuet keu ubat, nyang jeuet keu ubat paten, itulah zikir nyang geutanyoe menyebut Allah seraya di dalam hati mengingat nama atau arti kandungan zikir nyang geutanyoe baca, nyan nyang beutôi-beutôi ubat. Sering geutanyoe, kenapa, pertanyaan, kenapa semakin banyak geutanyoe meuratéb, tajak bak kenduri, tajak bak nujoh, malam keu nujoh, na tanyoe samadiyah, na tahlil, baca la ilaha illallah, bak peuet ploh, bak reutôh thon lom. Keu na rezeki ureueng, rezeki. Na keu nujoh geutanyoe. Nujoh keu na khauri, apa yo khauri lah. Na 40 lom. Na reutôh lom geukhauri lé ureueng. Kon seukeudar nyan thon, tiep-tiep thon na, ribèe-ribèe na. Maka hayeue that khauri geutanyoe nyang na keu nujoh, khauri teungku. Rezeki teungku leubeh bak dokto. Dokto 'oh maté sagai, ka abéh. Brat that sakét, maté, ka abéh, hana lé buet. Geutanyoe nyang na keu nujoh, lé keu nujoh, ka na lom jih. Artinya bahwa meuratéb sering. Malah cit le goe, han sép 33 ya kadang-kadang. Tetapi kenapa tidak merasakan sang-sang hana perubahan? Sang-sang hana meunyum, hana peuradakeun keulezatan daripada kandungan zikrullah nyang geutanyoe baca. Kenapa? Di antaranya karena hana tadabbur, mengingat makna nyang watèe tabaca, tapeutamong dalam até, nyan nyang meunyum dan peunoh fadilah. Meunyoe hana meunan, sekedar bacaan, pahala dapat. Karena diri bacaan zikir, diri bacaan Al-Quran, per hurufnya tetap meurumpok pahala. Namun, bila geutanyoe beutôi-beutôi bacaan zikir nyang tabaca, keutamaan jih mangat peunoh, itulah beutapeuhadir makna di dalam até. Meunyoe hana, na pahala. Bacaan zikir mantong, miseu, "La ilaha illallah", ateueh nama beutôi, teutap na pahala. Bacaan Al-Quran, ateueh nama beutôi, teutap na pahala. Namun, pahala jih tentu berbeda dengan bacaan ureueng nyang geutadabbur, mengingat atau mengisikan makna tersebut ke dalam hatinya. Kecuali bacaan yang bukan tujuan kepada bacaan zikir. Miseue watèe teukeujot teuh, beuradakeun ipoh lé gob, subhanallah, karena keudeh, sehingga khilaf pendapat, ada yang mengatakan diri bacaan tersebut tidak mendapat pahala karena memang tujuan bukan zikir. Namun, ada juga yang mengatakan dengan diri bacaan tetap meurumpok pahala. Maka jinoe, pertama, ya, di antara mangat full pahala, keutamaan mangat tarumpok, ha, kon meurampok, keutamaan mangat tarumpok, keutamaan zikir, Di antara adab-adabnya beuna seumayang. Umpama, kemudian pakaian suci, kemudian menghadap kiblat bagi tempat-tempat yang memang geuyue sunat menghadap kiblat. Artinya, adab daripada perbuatan tersebut untuk menyokong sehingga peunoh pahala zikir. Intinya, bacaan beutôi. Nyoe nyang sangat utama, bacaan beutôi. Pertanyaan lagée bunoe, kenapa, kenapa, kenapa hana meulekat zikir nyang geutanyoe baca, sementara sering dan malah banyak zikir nyang sering geutanyoe baca, tetapi pakon hana meulekat? Mungkin bacaannya salah. Nyan nyang utama. Atau tidak mengingat makna. Atau disokong lé hana makanan geutanyoe hana göt. Makanan nyang tapajoh bukan hana göt, hana halal. Nyoe pengaruh di antara pengaruh atau faktor-faktor kenapa zikrullah, zikir nyang geutanyoe baca hana meresap di dalam jiwa, keulakuan geutanyoe hana lagée biasa, keuadaan geutanyoe hana merasa keuteunangan batin, padahal fungsi atau faedah daripada zikir di antaranya meurumpok keuteunangan batin. Meurumpok keutentraman jiwa ketika geutanyoe berzikir dan selepas daripada berzikir. Tapi nyoe han tarumpok. Nyan mungkin payah takoreksi. Coba geutanyoe periksa peutra kesalahan. Apakah bacaan nyang phon that ilée? Bacaan salah. Walau zikir nyan ubit, Allahu Akbar, Subhanallah, Alhamdulillah. Kalimat jih paneuk-paneuk. Bisa jadi karena salah, bisa jadi karena ka meuron-meuron. Watée ka meuron-ron, kana meuron-ron nyan, kon han jeuet berzikir jamaah, boleh. Boleh. Tetapi perhatikan dan jaga betul-betul bacaan ilée phon beubeutôi. Karena meunyoe beutôi bacaan, selanjutnya baru jeuet taingat makna supaya mangat peunoh. Meunyoe beutôi bacaan ngon diri benarnya bacaan geutanyoe, pahala kana. Tapi meunyoe salah bacaan, maka hana cerita keu itamong peue laén. Apalagi dengan bacaan salah tersebut berubah makna. Walaupun tidak menyengaja, walaupun geutanyoe tidak unsur sengaja taubah kalimat, namun dengan tabaca nyan, maka ka iplueng makna ho laén, ka iplueng arti ho laén. Mungkin dosa hana karena bukan rencana untuk berubah, kon main-main. Tetapi sama sekali pahala hana meurumpok karena salah dan itaju ho laén. Nyan nyang peureulée. Bacaan beubeutôi, óh lheueh nyan peutra keuadaan geutanyoe beuruduk mungkin, keuadaan meuhadab kiblat, makanan nyang geutanyoe konsumsi harus pastikan beuhaleue. Meunyoe han, meusangkot-sangkot jih, meucawi-cawi, sehingga hana beutôi-beutôi tarasakan nikmat keulezatan daripada zikir atau faedah keutamaan daripada berzikir tersebut. Maka di antaranya nyang peureulée geutanyoe malam nyoe kalon kalimat zikir tersebut baik. Kan le beuna. Subhanallah zikir, tasbih. Alhamdulillah zikir, tahmid. Allahu Akbar zikir, takbir. La ilaha illallah zikir, tahlil. Berbagai macam bentuk zikir. Barangkali jeuet. Barangkali jeuet. Arti barangkali, taneuk kheun bandum jeuet. Cuman beubeutôi. Kiban beutôi, ya sesuai dengan keinginan undang-undang bacaan kalimat dalam bahasa Arab. Meunyoe nyan hana beutôi, malah meutajo-tajo sehingga keunan ureuëng nyang ka, sabab berbicara zikrullah, zikir nyoe eunteuk na istilah zuq. Apa itu zuq? Dok bahasa geutanyoe. Dok hana geuthèe droe. Sang-sang gura meunyoe takheun hana geuthèe droe. Tidak sadarkan diri karena ka geurumpok kelezatan daripada zikir tersebut, sehingga keunan pernah tadeungoe dalam berzikir ketika gobnyan zuq sehingga geupeugah, "Anallah, lôn Tuhan." Karena pakon? Leumah. Eunteuk tapeugah rahasia yang dibalik daripada zikir tersebut. Teuma meunyoe zuq atau dok nyoe, na nyang dari syaitan, dok cit, sandrong cit. Ya, kon seukeudar sandrong bak lingiek. Kon ulèe mantong manggo. Badan-badan ka ék bak bintéh, ka tajo ateueh bintéh. Dok cit. Nyan payah taklik bak dok meunyoe lagèe nyan. Artinya, kon dari kelezatan zikir. Menyusup. Itamong atra laén. Itamong sinyal laén, meukrek-krok nyan. Teungoh paih FM itanyoe, paih garéh, itamong sinyal laén ka meukrek-krok. Meunan keuh nyoe. Yang pada dasarnya ingin membaca zikir, ingin membaca kalimah zikrullah, tetapi karena salah, karena na peue-peue laén, na tujuan keu peue laén, meusandrong deudeuek. Terjadi zuq, tidak sadarkan diri, cuman hanjeuet takheun zuq nyan. Ya, nyan dok bahasa geutanyoe jeuet tapeugah timbulnya daripada syaitan. Tapi meunyoe beutôi bacaan, apalagi memang mengingat kandungan daripada bacaan tersebut, nyoe han troh bak tingkat pungo teuh. Hana cerita ureuëng pungo ngon geumeuratéb. Peue jih? Karena ratéb nyan salah, peue salah? Bacaan, peue teuma salah? Tujuan, peue teuma salah? Kandungan daripada makna zikir tersebut ka meulaén, maka kemungkinan terjadinya nyang kita peugah bunoe sangat besar kemungkinan salah. Maka oleh karena demikian, mari geutanyoe jinoe dalam hal menjaga lidah, lidah geutanyoe senantiasa zikrullah. Cuman di antara zikir yang paling gét, afdalu zikri, paling gét, leumboi sa, peue teuma? La ilaha illallah. Nyan, keunan tadeungoe afdalu zikri. Ha? Dalam hadis, afdalu zikri la ilaha illallah. Beusa. Laén kon hana gét. Gét, tetapi nyoe leubeh. Qauluhu ta'ala, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Keu nyan cit. Maka, sering dalam bacaan kalimah tersebut, coba perhatikan. Padahai geupeugah keutamaan tanyoe kheun la ilaha illallah. Nyoe di antara keutamaan, karena jai that. Di antaranya meunyoe lôn baca lam kitab, beuna tapeuduek mat jih beubeutôi, yakni bacaan paneuk panyang, nyan digugurkan baginya 4000 dosa yang besar-besar. Di antara tersebut di dalam hadis riwayat Imam Bukhari daripada Anas bahwa ureuëng yang berzikir kalimah la ilaha illallah dengan na mat jih beutamat. Kon tamat ngon jaroe. Mat, mat dalam istilah ilmu tajwid. ada panjangnya, namanya beuna lagée nyan beutôi, nyan sigoe tabaca, sigoe. Beserta eunteuk taingat maknanya, neupeugugur lé Allah keupada geutanyoe dosa 4000 dosa nyang besar-besar. Sehingga na pertanyaan daripada sahabat, "Ya Rasulullah, maka jika tiada baginya suatu daripada dosa yang besar, andai hana dosa, pakri jeuet syedara, maka ka rugoe?" Han rugoe, han rugoe. Peue neupeugah lé Rasulullah? Maka sabdanya, "Diampun bagi ahlinya dan bagi jirannya." Keuluwarga geutanyoe, treun geutanyoe, taloe geutanyoe. Andai ureuëng nyan hana dosa. Teuma kon hana ureuëng nyang hana meudosa. Hana ureuëng nyang hana meudosa. Mandum, keucuali Rasul memang maksum. Allah jaga sehingga maksum, Allah jaga sehingga hana berdosa. Selain daripada Rasul, manusia tetap meudosa. Cuman le ngon dit, geuhon ngon phui, rayeuk ngon ubeut, nyan lagée. Tapi peureulée peugah bandum. Ketika geutanyoe membaca kalimah la ilaha illallah, maka 4000 dosa besar Allah peugadôh. Geutanyoe juga le dosa rayeuk, mata, punyueng, abah bunoe, siuroe padub, meunyoe taneuk, han sép buku mungken, meunyoe taneuk tuléh geutanyoe peugah gob, han sép. Pulpen, ubena gense, tacok apa-apa gense tateumuléh, han sép. Meunan lah kira-kira. Gohlom jaroe, ho tahayeu, ho tahayôn. Lang-lang ija krông droe, ija krông gob, hana ka teuho ija. Aki meunan cit le anggota. Pruet geutanyoe, peutra itamong, peutra haleueh, jai data dosa. Maka, agama Islam ada peluang untuk menghapus dosa ketika geutanyoe beutôi-beutôi berarti ka tatobat, maka baca. Di saat tabaca kalimah afdalu zikri, la ilaha illallah bunoe, maka hadirkan makna 4000 dosa rayeuk neupeugadôh. Andai hana dosa neutanyong lé sahabat kepada Rasulullah, maka neupeugah lé Rasul kepada sahabat tersebut menjawab pertanyaan, maka dosa ahli keluarga geutanyoe neupeugadôh dan dosa jiran. Jiran geutanyoe, tetangga, hilang dosa ureuëng nyan karena dosa geutanyoe hana lé, otomatis kebaikan neubi kepada geutanyoe karena ka tapeugadôh dosa gob dengan sebab kalimah nyang geutanyoe baca. Cuma, ya, cuma perhatikan bacaan utama that sering tadeungoe. Di antaranya, nyoe kalimah la ilaha illallah. Sebenarnya meunyoe tulisan la, la ilaha illallah. Ka meunan. Na tadeungoe bak-bak Samadiyah atau pat-pat kiban baca, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Padahai Allah. Ha. Na ha bak ujong. Tapi watée geusambong, ka keuh meuhu aju la ilaha illallah, la, na ha. Sementara Allahu. Oh, kon meunan. Ci na HP talop bak kalimah nyan, na ci mangat tabaca. Ci buka HP. Na ituléh bak Google, ya? Na. Tatanyong bak ustaz Google. Cilop nyoe hana peue, bèk mangat na HP, na, meunyo na HP. Na HP kan cilop nyoe taneuk kalimah nyan ilèe, enteuk takheun ramé-ramé teuma meuseuribèe goe teupok. Kan jeuet. Aju han jeuet. Jeuet aju. Ci neubuka, oh, atau buet nyan na itamong pat dalam grup, nyang na grup baci buka bak grup, ka lheueh geukirém nyoe la, sabab bunoe na antaranya la ilaha illallah, kalimat tulisan. Atau meunyo hana inan keutik bak Google, kalimat la ilaha illallah ju. Neukalon laju, ci, ci, ci. Na iteubiet kalimah la ilaha illallah. Payah tatigon bak image, bak gambar. Ka na tulisan la ilaha illallah. Nan teupat? Pa nyang na paneuk panyang roh, nyoe jai that-that, jai that-that gambar. Nyang na paneuk panyang, nya uyueb, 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 meurumpok bak nyang meutuléh ngon meuh. Tinta meuh, la ilaha illallah. Ci kalon. Ka na, na meurumpok kah? Nyoe nyang na, atau meunyoe nyang hana simak mantong. Meunyoe nyang na mudah-mudah. La ilaha illallahu. Ka meunan. Watèe tabaca lagèe bunoe miseue, la ilaha illallah, la, na ha bak ujong. Nyan lagèe takheun Allah. Toh Tuhan geutanyoe Allah. Na beutôi? Salah. Pat jeuet keu salah? Allah, Allahu, hana ha. Tinggai Allah. La ilaha illallah, la. Keunan deungoe-deungoe. Nyoe ureueng panyang nafah trok meutujoh goe keudeh baru sigoe. Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyoe peugah ata salah. Ben tu neupiké nyan nyang beutôi lé. Biasa na tadeungoe lagèe nyan bacaan di mana kalimat Allahu bak ujong hana lé ha. Gadôh ha nyan. Watèe geubaca, la ilaha illallah, la jeuet meusambong lom, meucok lom. Nyoe bèk. Ka saboh. Nyang sering-sering tadeungoe ilèe. Kemudian na tadeungoe bacaan zikir tersebut. Nyoe peue poh kana. Tapeupah nyoe ilèe enteuk tanya jawab, lagèe haba lagèe biasa jih. Nyoe mantong mubacut. Sabab fadilah cukôp rayeuk. Peue teuma keutamaan kalimah la ilaha illallah nyang meurupakan afdalu zikri, sigoe tabaca, ta-asoe jih lam até, maka 4000 dosa besar hilang. Hana dosa, dosa keluarga. Hana keluarga, dosa jiran. Hana jiran, ha mungken hana tetangga teuh, ya, ni ka ha mungken. Pat neuduek teuma ni, ha mungken di rawa tetangga. Ketika dosa tetangga atau dosa keluarga Allah hapus, maka kebaikan senantiasa neubi kepada geutanyoe. Faedah daripada bacaan la ilaha illallah. Tapi nyang keu beutôi, di antara nyang salah tapeugah bunoe, bak hana meupeumaté ha. Bak ujong, la ilaha illallah, la, nyan bak meusambong nyan salah. Andai taneuk sambong, bukan tidak boleh menyambung sementara ureueng nyan panyang nafah, boleh. Siapa bilang tidak boleh? La ilaha illallahu la. Udeb hu. Ka hu, ka beungoh. Meunyo hana hu seupôt. La ilaha illallahu la hu. Ya, sambung kepada kalimat tu. Meunyo meuhu lagèe bunoe, nyang roh-roh lagèe cre. Kon kalimah nyoe cre. Geutanyoe baca meuroh-roh. Ka. Atawa na tadeungoe bacaan, "La ilaha illallah." Keunan kalon, "La ilaha." Meunyoe tapeumaté, "La ilaha illallah," nyan ka keuna-keuna meunan, walaupun atau hana, tapi andai na, bék lagée nyan. Nyan. Nyoe kon, nyoe meunoe. Baguskan hati, baguskan niat, bukan untuk si pulan, si pulen, tetapi coba bacaan geutanyoe siapa saja, di mana saja, soe mantong, pat mantong, beubeutôi tabaca. Nyoe nyang peureulée. Geutanyoe lagée lôn peugah nyang ka-ka, watée taneuk, watée tapeugah meuseu bék mupat, bék jih, nyan laju teuingat dikeue gob. Bék meunan, ha? Kan biasa geutanyoe tapeugah nyan, laju teuingat dikeue lijih, lijih kok teugai mupat, droe dah na teuingat. Nyoe biasa lagée nyan. Paki cit bék meunan, watée tapeugah keu droe watée jinoe tapike. Bék teutuju laju keu ureuëng laén, meusawa laju ureuëng nyan. Bék meunan, keu droe teuh. Perhatikan dalam bacaan, "La ilaha," lheueh geupiôh, "La ilaha il," nyan salah. Karena ka meutamah huruf, yakni meutamah ha. Padahai la ilaha, meunyoe tapiôh la ilaha illallah, mungken geujeuet, walaupun kureueng göt. Nah, wakaf. Tapi nyoe ka meunan, "La ilaha illallah." Nyan, padahai ka lheueh geupiôh. Na ha bak piôh, dudoe geucok ha lom geusambong ha illallah. Nyoe salah. Karena menambah huruf. Ka. Atau na nyang saboh macam geuwakaf. La ilaha, hana maté ha. La ilaha illallah. Nyan pun bék meunan. Nan teumpat, nan teumpat. La ilah. Tapi hana ha. Ila, cuman saktah geupiôh, geuwakaf. Artinya meusambong teuk ha illallah. Nyan hana göt. La ilaha andai treb, tapi hana treb, karena biasa panyang tajam bacut. La ilaha illallah. Memang hana geupeumaté ha, tapi geupiôh. Na salah. Salah cit. Na nampak kan? Bak ilaha, la ilaha illallahu. Jadi, BO sapat sagai. Memang hana rayeuk salah. Man saboh huruf salah. BO salah. Kon jeuet. Han jeuet. Bék talakée kureueng droe keunan, alah BO salah kon jeuet. Meunyoe, karena na pembahasan, andai memang baru galom, peue droe, na pembahasan boleh. Tapi, apakah oleh geutanyoe tabiarkan ateueh keusalahan nyan laju-laju? Keumbeng meunan. Buka, jinoe meunoe. Enteuk takalon keudroe pat nyang salah, pat nyang tabaca nyang beutôi mantong. Bék tapeugah pat nyang salah. Kan jeuet meunan? Karena meunyoe tapeugah pat nyang salah, macam-macam enteuk tadeungoe ureuëng laén. Nyang beutôi, lagée geutanyoe kan murni iéleumé tauhid droe mantong. Ka, ketika tauhid droe teuh iktikeuet 50, pas, tanpa harus kita mempelajari nyang Wahabi pakriban, nyang nyoe pakriban, nyang jih pakriban, deungon paih tamurno ata droe teuh ka jeuet teuh iktikeuet 50, kita pahami, kita kuasai, di saat troh atra laén, dengan sendirinya tertolak. Hana payah hai tanyoe nyoe gohlom paih ka reuncana, peue tra ilée geupeurunoe, peue tra ilée, kiban ilée ajaran awak nyoe, kiban ilée, hana peureulée. Meurunoe nyoe mantong deungon sendirinya tertolak. Ketika ka tapahami, ka takuasai, iktikeuet 50. Meunan nyoe contoh. Pernah ulama-ulama terdahulu kenapa han geubi sebahagian muridnya tidak boleh mempelajari kitab ini. Sementara murid yang lain kon geutham, malah geuyue, jak pelajari that. Kenapa? Karena seorang guru sudah memahami kapasitas si murid tersebut, sehingga nyoe han geubi. Meunyoe brat jak tajo keunan, ureuëng kawé, ya kawé, jalo-jalo nyoe lé. Meunyoe geujak meurunoe. Tapi sementara nyang saboh teuk nyoe, pakon geuyue? Karena memang kapasitas dan kemampuan gobnyan cit han mungken lé sesat. Maka ya pelajari. Geutanyoe pelajari umpama pada iktikeuet, beubeutôi-beutôi tapeupah iktikeuet 50, dengan sendirinya di saat troh ya peugah Tuhan di langét, Tuhan dan sebagai, dan sebagainya, tertolak dengan mukhalafatuhu lil hawadith. Umpama, meunan cit nyoe, mari geutanyoe pelajari nyang beutôi mantong tabaca. Eunteuk, meunoe meunyoe tapeugah nyang beutôi karena banyak nyang beutôi, karena i'rab. Neupeugah lam kitab Tauhid Dusuki, menyangkut dengan i'rab kalimah la ilaha illallah panyang-panyang jih kan, le-le lah pendapat ulama. Tapi ada paneuk panyang jih. Malah nyang jeuet hana paneuk panyang bak soe? Bak ureuëng kafé. Gobnyan kafé, geuneuk tamong Islam. Nyoe ada hana paneuk panyang jeuet peurunoe ju. Karena pakon? Bék sampoe teulat hana meurumpok tamong Islam. Meunyoe treb that bak la ram, habéh umu. Hana geuteumé tamong Islam. Bak ureuëng kafé dibolehkan la ilaha illallah. Ha, peujak aju supaya mangat. Ureuëng nyang ka Islam nyoe harus ada paneuk panyang jih. Sekureueng-kureueng pendapat ulama di antara sekian pendapat, beuna kalimah la ilaha illallah, la saboh. Ilah, bak ilah saboh. Illallahu, lhée boh panyang. Paleng kureueng. Nyoe hana pat lakée kureueng lé. Ukuran mad tabi'i. Ya, alif dua harkat. Beuna. La ilaha illallah. Paleng kureueng beuna. Namun, ya, meunyoe keu pendapat nyang meunurot neupeugah lé masyaikhina, mad tersebut payah tamat mad munfasil, yakni pada la ilaha itu dengan kadar tujuh alif. Ha, antum dah dengar, bak beuet kadang-kadang kan na lhée alif paling le. Lhée alif, nam harkat. Ha. Bak kalimah nyoe, ha, la ilaha jeuet tujoh alif. Padum harkat tujoh alif? 14 harkat. Nyoe hana, nyang bak tajwid paling lhée alif nam harkat. Peuet alif, peue alif? Dua alif, peuet harkat. Sie alif, dua harkat. Keumudian, boleh. Keupeue? Untuk tapeuhadir makna. Pada la ilaha boleh dengan kadar tujuh alif. Demikian itu 14 harkat. Kan cukup banyak. Maka kemungkinan pada azan, pada kalimah azan, meunyoe nyang ka lôn rumpok dan nyang ka tabeuet-beuet menyangkut dengan i'rab atau kalimah la ilaha illallah, sehingga melebihi that banyak. Meunyoe tujoh alif banyak. Ha? La ilaha. Peutamong teuk di dalamnya la ilaha, hana Tuhan. Nyoe persoalan tu, mungkin na ureuëng tanyong nyang persoalan. Meunyoe la ilaha takheun hana Tuhan, maté teuh boh haba. Hana upu, ka maté teuh, bagaimana teupeugah teuma? Iban na neupeugah teuma udeb lom ka hana mungkin. Artinya, hana Tuhan, jeuet takheun jeuet, cit memang hana Tuhan laén. Nyang na nyan keu Allah. Meunyoe tapeugah lé geutanyoe, na Tuhan laén, hana Tuhan laén. Sah lagée nyan, cit memang lagée nyan. Hana Tuhan laén, man na goe ikheun, kon ikheun sagai Tuhan. Nyoe Tuhan kon. Boh Tuhan patong, Tuhan mata uroe, Tuhan awak Majusi, awak Majusi kan dua boh Tuhan ni. Tuhan peungeuh saboh, Tuhan teupeu saboh. Tuhan peungeuh nyang peugah keubaikan, Tuhan teupeu nyang peugah keujahatan. Sehingga iseumah apui, iseumah cahaya, karena pakon? Nyan Tuhan yang menciptakan kebaikan. Awak Majusi. Ya, nyoe kirém ju. Nya, nyoe seudeukah geutanyoe GKU, oke, biasa ju. Meuseudeukah. Sebagaimana ka geutanyoe ketahui bahwa GKU tersebut merupakan gerakan kemaslahatan umat. Hai hana paksa, hana payah jih-jih that. Nyang na, na pih jeuet, hana pih han jeuet, hana masalah jih nyan. Artinya, nyang malam kan geupakai keu sumbangan untuk dayah dan aneuk yatim. Meunyoe uroe nyang GKU geutanyoe geutheun seudeukah watée beuet uroe Jumat keu rumah papan ureuëng miskin kan geubloe breueh, geubloe beumanok, peuet rumah geukirém. Kan tiep uroe na beurita, na update, na updata. Geukirém sabe laporan untuk sumbangan geutanyoe bahwa bukan kepada pribadi, tetapi digunakan untuk dayah, untuk aneuk yatim, dan geugunakan untuk fakir miskin nyang berupa GKU uroe. Beuteupeue mantong kan, di antara fadilah meuseudeukah, geupeugadôh peunyakét bak tuboh geutanyoe 70 leubeh. Man meunyoe nyan mantong tayakin, hana payah jak bak dokto, hana. Man kiban teuma, hai peue kiban teuma, ada dokto nyang peupuléh sawa kon Tuhan cit. Meuseudeukah melalui ubat, neupeupuléh peunyakét. Melalui meuseudeukah, neupeupuléh peunyakét. Nyang peupuléh Allah, seubab meuseudeukah, seubab ubat. Bék salah-salah nyang dikeue, nyan keuh nyang lôn peugah bunoe tameurunoe nyang dikeue bubah ka beureh. Meunyoe ka paih cit ka beureh. Nyoe kon paih partai nyoe. Sabab nyoe ka meucawi ngon partai pih paih jinoe keunan. Ka meucawi keunan, hai nyoe pih jeuet cit takheun. Meunyoe ka paih, nyoe ka beureh geutanyoe. Artinya, meurunoe beubeutôi bahwa nyang peupuléh Allah Taala melalui seubab ubat. Nyang peupuléh Allah Taala melalui meuseudeukah. Peue 70 leubeh peunyakét neupeupuléh, di antara nyang paleng ubeut kan supak. Suara bapak. Supak nyan teupeue peunyakét budok. Nyang paleng ubeut. Paleng ubeut neupeupuléh lé Allah Taala ngon seubab seudeukah. Soe peugah Nabi? Mana yakin? Yakin dia. Nyan fadilah daripada sedekah. Apalagi berbicara aneuk yatim, berbicara dayah, tempat di mana ureuëng meurunoe ileumèe agama. Ka, nyan, sekedar pemberitahuan kepada nyang peuta geujak theun-theun caleg, keu soe? Ka nyan untuk dayah aneuk yatim, untuk fakir miskin. Baca la ilaha illallah panyang troh bak nyan lah nyoe lôn peugah. Untuk tahadirkan makna. Nyang keujeuet kemungkinan ada, mungkin, tapi nyoe galak lôn rumpok. Dalam azan kan cukup panyang. Cukup panyang kalimah azan. Ha, meunyoe ngon mat ngon KB, hai dah umat lé. Ha? Tapi dalam kalimah la ilaha illallah boleh la ilaha troh bak tujoh harkat. Dalam taingat makna hana Tuhan nyang taseumah, la ilaha, hana Tuhan nyang geutanyoe seumbah, la ma'bud illa bihaqqin, artinya hana Tuhan, meunyoe beuet, hana Tuhan nyang taseumah, illallahu, keucuali Allah. Nyang keujeuet keunan watée nyoe, watée geupeuphon meuratéb nyang phon ilée meulhèe goe kan, agak lambat bacut. Ya. Setidaknya, paleng kureueng, nyan lhèe goe nyan tateumé ingat makna. Ukeue ndeuk ka. Hop, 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 hana teupeue piléh ndeuk ukeue. Bèk meunan. Lagèe geudapu ija nah. Lagèe geudapu jameun phon. Ih, cacat. Watèe phon iga, watèe phon itôt nyang teungoh iteubiet that nyan. Dudoe untuk watèe ka ija bacut ka, cocok ni, cocok ni, cocok ni, ija keudeh. Meunan jih geutanyoe meuratéb. Bèk meunan that pih. Mana jih ka? Beuna paneuk panyang. Paleng kureueng nyang tapeugah bunoe paneuk panyang jih, la, ma tabi, Sialé dua rakaat. La ilaha illallah. Biasa, bak ujong nyan bila dong kan, bak ujong nyan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hana lé panyang bak Allahu, padahai kalimat Allahu, Allah baréh teudong. Na panyang. Nyoe salah cit. Hana tamat. Payah tamat nyan, hanjeuet tapeuleueh. Nyan, maka, eunteuk meunoe, jinoe, cuba, geutanyoe tameurunoe nyang beutôi, tabaca nyang, tapeugah nyang beutôi, sang-sang eunteuk meunoe pih tinggai teuh. Sang-sang cit gobnyan sagai nyang beutôi. Nyoe pih hék teuh cit ureueng jinoe. Ha? Lagèe nyoe aturan watèe tabaca lam kitab geu-i'rab kalimah la ilaha illallah, dalam tajwid tapeusesuai deungon keuteuntuan bacaan huruf Arab, maka meurumpoklah paléng kureueng di antara peundapat-peundapat bunoe beuna panyang bak la ilaha illallah baru ha. Ha? Bèk cit la ilaha illallah. Nyoe hana panyang bak Allahu. Kan sering tadeungoe. Meunyoe ka tajam biasa meunan. Kan han jeuet tajam, jeuet rayeuk, jeuet, tajam, jeuet. Tapi tajam jih, tajam meuaturan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Na cit bak ujong, Allah. Kan? Meunyoe hana ka keumeuhu, la ilaha illallah. La ilaha. Ha. Masalah meureuntak-reuntak mungkin eunteuk kureueng goe sagai. Tetapi hana jeuet keu tidak boleh. Cuba tabaca bandum tu. Tadeungoe, deungoe lôn baca, taikot sama-sama. Ilèe phon meunoe. Watèe tabaca nyoe tacok, dari sekian pendapat-pendapat ulama, mungkin untuk tapeuhadir makna hana Tuhan nyang taseumbah, watèe tabaca la ilaha, nyang 'oh nan hana Tuhan nyang taseumbah melainkan illallah, kecuali Allah, melainkan Allah, nyan nyang taingat dalam até. Sehingga akan tarumpok bunoe kelezatan daripada berzikir, akan tarumpok peue teuma fadilah 4000 dosa besar Allah hilangkan. Nyoe dalam saboh hadis nyang tabaca. Dan hadis-hadis nyang laén menyangkut fadilah keutamaan zikir, yakni kalimah la ilaha, sabab la ilaha illallah tersebut di dalamnya kandungan memang mengesakan Allah. Sehingga hana geuhon laén uroe akhirat, meunyoe geutimang cuman kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nyan dua boh kalimat, hana beuduek lah, teutap geuhon kalimah nyan. Kenapa jih paleng geuhon? Karena memang hana duek geuhon laén melainkan geuhonnya kalimah Allah. Nyang geuyue afdalu zikri la ilaha illallah. Jinoe watèe na ureueng kheun afdalu zikri la ilaha illallah. Nyan bèk persoalkan. Karena pakon bisa bak la ilaha nyoe cukup panyang cit. Meunyoe 14 harkat, meupanyang. Arti harkat, tiga keutok. Nyoe si harkat, dua harkat, lhèe harkat, tum, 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 tum. Meunyoe tajam bacut, tajam harkat. Nyang geurak dalam aturan patokan patron untuk menentukan harkat geurak. Sigeugam atau siga keutok, siga meugrak na jaroe, si harkat. Meunan keu kira-kira. Nyoe kira-kira ilèe. Untuk deungon terbiasa, mungkin nyoe ka biasa peulom uroe Jumaat, geutanyoe poh 10 na peubeutôi Al-Quran, ipai balèe jih, tahsin Al-Quran, peubeutôi bacaan seumayang sesuai deungon keuteuntuan ilmu nyang ka tamiliki, tapeubeutôi sama-sama. Dan ka lheueh lôn peugah sabe, hana geuyue kheun sidroe-droe. Nyoe kon sabe payah tapeugah, karena pakon, cit nyan laju, meunyoe beuet Quran, itanyong laju. Na geuyue kheun sidroe-droe. Ha, keu nyan sabe, hana kheun sidroe-droe, peue cit kheun ramé-ramé. Enteuk nyang na keuinginan kheun, jeuet. Kon hana geubi kheun, hana geuyue. Meunyoe taneuk kheun, jeuet. Kan bèk salah muphom. Bukah, bukah. Nyoe teuk sabab ka tatamong dalam sisi, atau sisi tanya jawab. Sebelumnya coba geutanyoe jinoe tabaca. Pertama, minimal tapeupanyang bunoe mad tabi'i, yakni pada Allah, pada tiga tempat, la, itu, la ilaha illallah, sigoe teuk lôn peugah taingat makna, hana Tuhan nyang taseumbah melainkan Allah. Nyan, meunyoe nyan troh keu ubat até, troh dosa bunoe nyang tapeugah, troh keulezatan. Apakah bèk-bèk meunoe pih, bèk sibaru sigoe tabaca, peue jih hana meurumpok keulezatan. Galak meurumpok keudroe, tapi meunyoe beutôi nyoe akan meurumpok. Bèk bagah that peureulèe tajak ateueh ie. Nyan cukôp hék di tanyoe, nyan tameuratéb tujuan beujeuet tajak ateueh ie. Mudah jinoe, taék ju kapai, taék jalô, taék bot ka jeuet tajak ateueh ie. Beujeuet tapo, beujeuet tapo lawan. Na péng meusita taék peusawat, ka jeuet po lawan cit, kon nyan peureulèe tameuzikir. Bèk tujuan beujeuet po lawan, beujeuet jak lam ie. Até timbak tanyoe beukeubai tu, beukeubai, keubai sarong. Meunyoe na sarong sikin, até isi han lôt tu jeuet meunan keubai. Bèk salah-salah. Bèk nyan tujuan. Nyang keujeuet dalam hadis peue tujuan beuzikir neuhapus dosa, peureubèh dosa laén. Óh lheueh nyan tarumpok keuteuntraman jiwa. Óh lheueh nyan tapeuubat até dari peunyakét ria, peunyakét dan sebagainya, dan sebagainya. Cara tabaca, La ilaha illallah. Nyoe kan beuna hu. Illallah. Beumeuri ju ha maté. Óh lheueh nyan bak illallah. Bèk langsong illallah, illallah, illallah. Salah. Hana. Pada kalimat Allahu nyan hana panyang. Meunyoe lagèe nyoe salah. Coba, umpama nyoe contoh, lheueh seumayang geutanyoe. Ya, nyoe di antara geutanyoe nyoe kon tapeugah droe teuh tasafi. Peue tasafi, hai tasawuf. Nan barangkapeue jih, pokok jih inoe na beuet tasawuf, na beuet tauhid, na beuet fikih. Keu nyan, boh nan jih tasafi, boh nan jih fi tastas, nyan hom pokok jih barangkapeue. Nyang jeulaih na tabeuet dan na zikir. Nya, nyoe lôn peugah beu, nyoe program dan akan talanjutkan eunreuk malam Selasa ukeue, malam Selasa ukeue. Tiap malam Selasa beuet geutanyoe kon poh 10 leubeh beu atau poh 10 kureueng beu. Lheueh Maghrib, nyoe inoe ka geulakée permohonan daripada panitia beuna tapeugét zikir. Peue teuma zikir, eunteuk tapeugah, eunteuk tatuléh, peue keuh la ilaha illallah atau peue mantong. Pokok jih, lheueh Maghrib, jamaah Maghrib inoe, óh lheueh nyan meuzikir, Isya, piôh. Di dalam zikir eunteuk mungkin ada pembahasan atau peugah kelebihan sehingga geutanyoe membangkit untuk nyang keumeunan. Dubna, lheueh Maghrib. Oh, ya, azan Isya, piôh. Óh lheueh nyan tagrak-grak dua goe sahoe, ka beuet. Malam Selasa ukeue mulai phon. Meunyoe na watée dan peuna ju watée, peuna ju watée, lheueh taseumayang Maghrib keunoe. Meunyoe tapeugah meunyoe na, cit hana watée, tapi hana watée. Peuna ju, peuna dalam artian nyoe kan berbicara keu personil, keu pribadi masing-masing untuk zikir nyoe kan keu pribadi. Ha? Adapun ibadah-ibadah nyang laén mungkin membantu ureuëng laén, na ureuëng laén. Nyan inoe uroe Selasa. Lagée nyoe malam Selasa, cuman nyang ka u likot, uroe nyan watée ban-ban na hadrah, na seulaweuet. Jinoe berzikir eunteuk lheueh Maghrib, seumayang Maghrib inoe berjamaah, kemudian berzikir, Isya piôh, óh lheueh nyan teulanjut deungon beuet. Mangat na majlis zikir dan beuet. Ha, mangat sempurna. Zikir beuna, beuet beuna. Beuet, bot, buet, bu, beuna jih mandum nyang beusanteut kan. Nyan tiga that dan meuratéb pih eunteuk. Hana iéleumé nyang pih salah cit. Tiga that iéleumé, hana tamai, hana tameuratéb meusigoe, nyang pih hana beutôi. Maka, nya, jinoe dalam kalimah zikir nyang di antaranya la ilaha illallah. Meunyoe meutarék-tarék, meuteugon su mungken hana peue. Miseu la ilaha illallah. Cuman kan illallah laju, hana teudong, nyoe nyang salah. Beuna teudong. La ilaha illallah. Piôh. Piôh ju. Panyang nafah, beupanyang keudeh. Mangat glah, mangat meuriha. Hana nyan tacok lé. Ka nyoe, watée ka tapiôh, bék tasambong. Adak jeuet, meunyoe miseue eunteuk na keuteuntuan, kareuna dalam tarekat, miseue ureuëng tarekat, ratib la ilaha illallah, malah jipeugah, "La ilaha illallah." Aturan-aturan tu. Cuma nyoe bacaan ilée. Ka, mari geutanyoe baca padub goe, ikot, bah. Bahwa di saat lheueh seumayang geutanyoe biasa laju na geukheun afdalu zikri, ha, atau qauluhu ta'ala, "Fa'lam annahu." Ya. Jinoe lôn kheun, óh lheueh nyan taikot. Ya. Qauluhu ta'ala, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Cuba. La ilaha illallah. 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 Nyan karena tadeungoe ramé-ramé, maka nyan di antara nyang taneuk peugah kan, La ila-, nyoe meusti tajam bacut. Ha? La ilaha illallah. Nyoe bak ujong nyan ingat. Karena bak ujong biasa meuseunthop laju. La ilaha illallah. Meuseunthop inan, padahai inan na biôh teuk. Bak ujong hana lé tajaga. Kamoe peulheueh laju na. Óh lheueh nyan di sampéng ada baris la ila. Bék la ila. Nyan teuk ngon baréh teuma. Ha. Keunan la ila e. I, e jih. Biasa watée ka rayeuk, teutap jih agak condrong keu e untuk bunyi. Majriha. Tapi na keuteuntuan, tidak semua juga. Dalam bacaan. Mudah, oh, mah nyan ka jeuet. Jadi, nyan kan, meunyoe zikir dalam menjaga lidah sehingga beutôi bacaan, tapeuhadir makna nyang tapeugah bunoe sehingga akan meurumpok keutamaan berzikir di mana di antara tersebut di dalam hadis, sekali membaca la ilaha illallah, 4000 dosa besar-besar neupeusampôh, neupeugadôh, neuhilangkan oleh Allah. Andai hana dosa rayeuk, neupeugadôh dosa keuluwarga. Hana keuluwarga, neupeugadôh dosa teutangga. Hadis riwayat Imam Bukhari dari Anas. Mudah-mudahan nyan ilée sementara ka. Óh lheueh nyan biôh lôn dang-dang nyoe tatamong dalam, jinoe ka jeuet tatamong dalam sesi tanya jawab ureueng inong nyang mungkin geutuléh, geukirém, ureueng agam jeuet langsong, tapi peureulée lôn bithée bacut beutra. Pertama, malam Selasa ukeue treuk, malam Selasa nyoe, insya Allah akan diisi pengajian geutanyoe inoe lé Abiya Jeunieb. Sesuai dengan jadual, insya Allah Abiya Jeunieb malam Selasa nyoe. Kemudian, nyan meunyoe bunoe na watée geutanyoe, insya Allah tahadir keunoe malam Selasa bak awai. Peusiap ju pajoh bu-bu bak awai, atau hana pajoh bu bak awai, jeuet cit seumayang Maghrib inoe taduek siat mengisi kekosongan sampoe di azan Isya, geutanyoe meuzikir bersama. Jadi, mangat, insya Allah, mudah-mudahan tarumpok eunteuk beutôi tabaca akan leumah dan geupeulahé fadilah zikir, karena meunyoe beutôi tabaca, nyoe le that-that nyang peureulée taneupeugah, cuma geutanyoe akan neupeuleumah rahasia, akan neupeuleumah rahasia, dan zikir nyan adak jeuet beumeudarah asoe. Kiban makna meudarah asoe, sehingga ada ureueng-ureueng nyang ka meurumpok kalimat, nyang ka meurumpok keulezatan zikir, watée mantok ulée iteubiet darah, "La ilaha illallah." Watée mupok ulée iteubiet darah, peutra, "Allah, Allah." Watée ikoh takue iteubiet darah, "La ilaha illallah." Menyatu antara zikir kalimah tersebut dengan meudarah asoe. Nyan luar biasa. Luar biasa. Darah geuiteubiet meutuléh kalimah la ilaha illallah. Akan trok. Jadi, lé geutanyoe peue, mungkin, sangat mungkin pada Allah. Ketika beutôi-beutôi geutanyoe berzikir. Jadi, insya Allah tapeunuhi ju untuk tatéh-téh, untuk tacuba-cuba, untuk talatih. Nah, mudah-mudahan tarumpok lagée nyan. Óh lheueh nyan, bék lé nyoe na peue droe lôn peugah ureueng nyang grup geutanyoe kon na grup pengajian. Nyoe ka na ka meugrop-grop bandum nyoe. Ha, peue na nyang meugrop-grop, na nyang gohlom meugrop-grop? Meunyoe na cit tunyok jaroe. Oh, bék lé, na geusiap jih, na geuseudiakan nyan supaya eunteuk kan geujok peue droe takheun nyan. Ha, hana teupeue peue password, hana teupeue. Pokok jih, meunyoe na cit tunyok jaroe. Meuhai awak ureueng nyoe, meunyoe na, jok, jok siôn, sabab eunteuk mangat geupeutamong lam grup, keupeue tujuan? Keupeue tujuan? Ya, nyang na tujuan mangat geubri thée pengajian, geubri thée pengajian geutanyoe watée, geubri thée hana beuet, geubri thée, geubri thée, geubri thée bandum segala aktivitas yang berupa pengajian atau zikir eunteuk dalam grup nyan geubri thée. Jadi meunyoe ka na, alhamdulillah, meunyoe gohlom na, neutunyok jaroe neulakée ju nyan, nyang ampah nyan. Ya keudeh, ya, nyang ureueng nyoe. Keupeue mak peutamong aju, hana masalah. Abak kan keu bék yo nyoe, bék yo nyoe, ka ikoh takue nyoe. Ha, kon lagée jameun tu kah, ya jok parang. Nyang gohlom na, meunyoe nyang ka na pih hana peureulée lé. Bék le-le that tagrop pih, teubiet tu. Ya, nyang gohlom na tulông neuisi pat u likot pih na ureueng tunyok jaroe, supaya mangat terisi dalam grup untuk pemberitahuan pengajian, untuk pemberitahuan ada hal-hal yang berkenaan dengan keadaan beuet geutanyoe malam Selasa, uroe Jumat, beungoh Jumat. Malam i watée inan na 3 malam beuet i watée. Kadang-kadang lé geutanyoe na watée kosong, tahadiri. Ya, lôn rasa nyang ka meuho kah? Bék ilée nyang tapeugah tanyoe na muphom. Hana ugoe-ugoe, nyang ka tapeugah pun kon na muphom. Alhamdulillah, bermanfaat kiranya, hendaknya Allah memberikan manfaat kepada geutanyoe bandum. Kah nyoe lom ka na pertanyaan, bék lé beuh. Pertama, nyoe blaih deuh nyoe, na 12 na. Kiban huköm orang tua terhadap anak dia di waktu kecil dari TK, SD, SMP selalu meninggalkan salat. Tapi di SMA sekarang tidak mau lagi. Nyang ngon peue neutuléh nyoe? Tapi di SMA sekarang tidak mau lagi. Apakah orang tua berdosakah? Sedangkan orang tuanya selalu sehat, termasuk kakak, kakek, ahli masjid dan jamaah kupi nanggroe lom. Oh ma. Nyoe mungkin tuléh barang kapeue jeuet. Nyang sang, sang, sang. Aneuk watèe SD na tayue dan ijak seumayang. Tapeurunoe ka lheueh, kan? Tapeurunoe ka lheueh SD. SMP tapeurunoe, mulai dari TK ka lheueh tapeurunoe, SMP ka lheueh tapeurunoe, kemudian tayue seumayang umu 7 thon ka item, umu 10 thon ka item, umu watèe troh SMA ka iwèe rauh. Nyang bunoe ka paih rauh ijak. Teuka leupah balek, ka hana lé ijak lam rauh nyan. Ka nyan, ka meunan sang. Na dosa ureueng chik, sementara ureueng chik ahli masjid. Nah, jamaah kupi nanggroe lom. Seubeuna jih geutanyoe ka glah teuh. Ka gleh, glah, gleh, ka glah kareuna watèe masa ubit, sibeulom 7 thon ka lheueh tapeurunoe. Ka lheueh tapeurunoe keuwajéban. Watèe trok 7 thon ka tayue. Artinya, watèe tayue memang ka siap, karena sebelumnya ka lheueh tapeurunoe. Tayue, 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 sehingga ka balek. Watèe ka balek, hana lé urusan. Sebenarnya, untuk hana ipeubuet ka ateueh droe. Hana lé ipeubuet, maka dosa menanggung dirinya sendiri. Cuman, tegakah geutanyoe selaku ureueng chik? Keu nyan pertanyaan. Nyoe berbicara secara kemanusiaan, yue aju. Arah aju, walaupun ka abéh tugaih. Ha, arah aju, yue sabe-sabe. Dalam hal amar ma'ruf nahi mungkar, selalu dan senantiasa geutanyoe beurôh dalam amar ma'ruf, beurôh dalam nahi anil mungkari. Ka, saboh. Kemudian, boleh beh. Apa hukum kita menolak lamaran teungku? Oh, malu. Hah? Hah? Beleh, kalau beh nyoe tabaca. Apa hukum kita menolak lamaran teungku besar karena alasan kita tidak cinta atau kita ada calon sendiri? Apakah kita berdosa? Bagaimana cara menolak lamaran yang tidak menyinggung perasaan? Tulông bak punggak aju. Geutanyoe meulakée, ya. Ureueng meulakée beuna lam prinsip ibi laba. Hana ibi seuri. Geutanyoe meulakée ka beuna talakée bak gob. Meunyoe ibi laba, hana ibi seuri. Bék watée han ibi talok tu salah. Karena meunyoe watée han ibi taanggap droe teuh talok, nyan salah. Karena bukon 2-0 berarti geutanyoe. Hana masalah, tulak aju. Meunyoe han tem tulak aju. Tapi beuneuingat. Nyan. Jeuet tulak pakon, kan jeuet. Apalagi na sendiri. Cuman, meunyoe cara menolak bahasa nyang göt kiban cara. Ka lheueh ureueng tuha awai kan dum, gohlom macam geupeugah ju gohlom siap. Thon ukeue, 2 thon ukeue baru geupeugah deungon sendiri, hai lé preh. Keumudian ada cara nyan meungon ju ngon ureueng tuha. Jak ju bak Teungku Imum, peugah ju lagée na. Hana masalah jih teumulak-teumulak nyan. Dan di geutanyoe nyang ka itulak pih bék sampoe. Jih bék sampoe. Meunyoe hai tem ngon nyan ilong. Ka hana mampu sapeue deh. Nyan bék jih. Artinya, nyang keubunoe watée talakée ibi laba. Hana ibi seuri. Maka hana ubeut. Na peureulèe tapoh droe teuh. Meunyoe hai tem, poh gob yue. Ha, jeuet. Hai mana jih buta. Jak bak ureueng laén. Peugah-peugah haba, khém-khém lagèe biasa. Nyan bak tapeugah mangat, bak tapeubuet pih mangat cit. Hana masalah jih nyan. Ada di orang-orang, na gob-gob. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Saya mau bertanya mengenai panjang bacaan la ilaha illallah, minimal sekurang-kurang dua harkat. Berarti zikir yang cepat-cepat itu hukumnya bagaimana, Teungku? Di mana harkatnya tidak sampai dua harkat? Saboh. Nyang ka lheueh tapeugah bunoe bacaan, bacaan masih minimal beuna satu harkat dua alif. Satu alif, ha, bèk balek-balek. Ha, dua harkat minimal. Ka, cuman harkat nyoe na keuteuntuan, meunyoe bacaan tajam, tajam bacut harkat. Namun, namun, peureulèe taneuk peugah teutap meuri. Meuri. La ilaha illallah. Meuri. Meunyoe tajam laju, la ilaha illallah, la ilaha, nyan nyang hana teupeu, nyan hana rem. Ha? Bèk ilèe nyang rem mungken igoe-igoe ka reuloh. Beuna, walaupun tajam, tetapi usahakan tetap harus ada madnya. Yang kedua, mengenai bacaan-bacaan zikir, Teungku. Di mana ada zikir yang hanya menyebut hu, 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 oh, hu, ka trang keu ada bunoe kan? Itu hukumnya bagaimana, Teungku? Apakah zikir tersebut memang sudah ada, dianjurkan zaman Nabi atau sahabat? Mohon penjelasannya, Teungku. Terima kasih. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Bèk. Kon hana. Bèk. Hu, beutôi ju, boh-boh jinoe keupeue tahu-hu mantong teuma. Takheun ju Allahu jeuet. Allahu, Allahu. Ha, kan jeuet. Tamah bacut teuk ju. Bèk tameucikot bak hu. Hai kana. Pakon karena memang ada tarekat tertentu, ada. Teuma, tamah ju meunyoe hai takheun la ilaha illallah, ka keu Allahu. Allahu, Allah, Allah, Allah. Kan nyan? Kan macam dum. Bèk hu mantong. Beuna peudeb ilèe barô hu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Teungku, jika berzikir la ilaha illallah, berdoa menyebut dalam hati keinginan kita, contohnya, "Ya Ghani, Ya Mughni," apakah boleh, Teungku? Boleh. Karena pernah saya dengar boleh. Memang boleh. Latihan apa? Jeuet. Latih geutanyoe pat taneuk tham, putra nyang teungoh tameuratéb, teungoh tinggai teuh peue eungkôt teuh. Keunan biasa ureueng jak bak tanyoe, "La ilaha illallah," nyoe peue kuah, nyoe peue phép, peue crah, peue nyan, kon nyan kon latih dum. Cuman, meunyoe lagèe nyan, nyang taneuk peugah bunoe kon fadilah han meurumpok. Ya, geutanyoe ratéb-ratéb laju. La ilaha illallah, wah, ipot bèe kareng geucrôh. Engkau masen taleueng geucrôh. Ha? Nyoe paih bu sang la ilaha illallah leuma ateueh. Ha, masalah nyan. Peue hana masalah, tidak berdosa. Boleh, tetapi nyan keuh kesempurnaan fadilah nyang tapeugah bunoe, meunyoe hana tahadirkan beutôi han trok. Nyan lagèe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf sebelumnya, jeuet. Mau nanya, kan tadi kata Teungku bacaan la ilaha illallah harus benar pendek panjangnya. Sedangkan di saat tawajuh membaca kalimat tersebut sebanyak mungkin. Apakah di saat tawajuh harus diterapkan itu? Payah. Sebanyak mungkin nyang keu ubé-bé mungken. Hana watèe geuyue sebanyak mungkin mempergunakan segala waktu sampoe hana tatoh ék, kon meunan. Memang mempergunakan segala waktu untuk berzikir, apakah makan tidak boleh, minum tidak boleh, berpakaian tidak diharuskan? Kon meunan. Sebanyak mungkin dengan sebenar mungkin. Meunan jih. Memang geuyue dan na geupeugah fuqaha, ureueng alim fiqah, sebaiknya dalam satu hari padub goe. Beda ngon ureuëng sufi, beuna 300 goe. Artinya, beuleu beubeutôi. Meunyoe tapeuleu that-that, la ilaha illallah, jiteubiet 1000 goe. Deungon takheun beutôi 5000, 1000 nyang peunoh meusapeue tan jeuet. Meusapeue hana geubuet. Deungon 200 goe, ban 200. Ngasoe, peue haba? Maka, tawajoh atau tarekat watée geutanyoe kaluwa sidroe watée atau watée di rumoh sidroe, di mana saja, ketika berzikir la ilaha illallah sebenar mungkin, walaupun tidak sebanyak mungkin. Artinya, beubeutôi, beubeutôi. Ya, meunyoe hana beutôi, salah. Meunyoe salah, cit hana beutôi jih. Ha, geujeuet meunyoe beutôi, baru hana salah. Teungku, kiban huköm ratib 1000 nyan? Meunyoe hanjeuet, kiban cara tapeugah bak ureuëng nyang ka teujeureumus keunan untuk bék diikot lé? Jinoe meunoe. Ratib 1000, 2000, 3000, 100.000 barang ka dub jeuet. Ha? Oh, 1000, 500, 100.000, 1 juta, barang ka dub jeuet, barang ka dub jeuet ratib. Tidak mesti 1000, tidak mesti dah. Pokoknya, beubeutôi. Meunyoe ratib, umpama ratib 1000 beutôi bacaan, hana masalah. Ratib 100.000 meunyoe beutôi bacaan, hana masalah. Ratib 100 goe salah, ban 100 salah. Hanjeuet. Bukan organisasi, jinoe kon bukan siapa-siapa. Bacaan beutôi. Beutôi bacaan, beutôi nyang dalam até, maka lagée nyan pun na ni keudeh, ho nyang geujak, geujak keudeh, peue nyang geubloe, geubloe. Hana masalah, cuman beutôi. Meunyoe hana beutôi, tapeubeutôi. Kon ta, dah bahasa geutanyoe, watée tikoh rumoh na dua boh, kon hana tateuk rumoh. Tapinah tikoh nyan, mita tok-tok tapinah, meuko jih meunan mantong usaha untuk menghilangkan hama wabah tikus di dalam rumah, tidak sehingga payah teuk rumoh, hana meunan. Jadi, beubeutôi. Masalah jih ratib 1000, masalah jih barangkapeue jeuet, hana urusan geutanyoe barang. Bacaan beutôi, lagée nyan na beutôi, nyan keuh nyang peureulée. Keu masalah 1000 atau 2000 nyan teuseurah. Ka. Kemudian seudeukah GKU geutanyoe 961.500 rupiah. Alhamdulillah, senantiasa moga kiranya Allah membalas perbuatan seudeukah geutanyoe nyoe sesuai deungon nyang ka geutanyoe peubuet. Assalamualaikum, Gurée. Waalaikumsalam. Saya ingin menanyakan masalah lidah karena Imam Ali, Imam Al-Ghazali menyatakan pelihara lidah dari lapan perkara: berdusta, mengingkari janji, ghibah, berdebat, mengklaim diri bersih dari dosa, mencela, mendoakan keburukan bagi orang lain, bercanda, mengajak, mengejek, dan menghina orang lain. Penjelasannya, Gurée, bagaimana? Ban lapan boh nyoe ka beutôi, nyoe ka beutôi, nyoe pernyataan mantong taanggap. Memang geuyue peulihara lidah dari berdusta. Hai berdusta seumeungeut, peulihara, bék lôn seumeungeut. Bék tujuan phon kon lé tapeugah memang tujuan seumeungeut, bék meunan. Meunyoe kon tujuan taseumeungeut tapi meupeungeut, nyoe hana dosa teuh. Meusé tanyoe ureuëng beuet-beuet jameun i dayah, geusurah kitab, beutôi lagée watée geupike ka beutôi, padahai nyang meupeungeut. Hana dosa geuh kareuna kon tujuan peungeut. Meunyoe nyang tujuan berdusta, hanjeuet, ghibah, hanjeuet, ghibah pun hana teupeue. Mengingkari janji, dosa. Beutôi nyoe berdebat, mendebat ateueh tujuan meupeureuget, meupeuphem nah, nyan jeuet. Tapi meunyoe berdebat untuk memenangkan dalil dari hantaman aliran-aliran, wajéb, salah-salah. Geutanyoe meunoe, watée ka ikheun geutanyoe hana teupeue lé jaweueb, Geutanyoe bèk meudawa. Ya, watèe ka keunong geutanyoe han teupeue lé jaweueb, baru hanjeuet tameudawa, hana göt tanyoe meudawa, kreueh até. Ya, meunyoe ka han teupeue lé seuôt. Hanjeuet meunan. Berdebat tidak boleh. Tapi, meunyoe nyang tidak boleh, keu nyang tujuan memang untuk tapeuphèk keunal tujuan geutanyoe, peuphèk gob atau mangat ikalon lé ureueng geutanyoe hayeue. Nyoe berdebat lagèe nyoe hanjeuet. Tapi berdebat untuk mempertahankan ajaran agama yang benar dari hantaman kaum-kaum sebelah, maka wajib. Nah. Nyang meunan mungkin penjelasan bacut. Kemudian, Assalamualaikum Walid. Waalaikumsalam. Izin bertanya, boleh. Bagaimana dengan surah wujudmu adalah dosa bagimu? Mohon penjelasannya, Walid. Yang kedua, apakah kami orang awam boleh memakai pakaian seperti yang dipakai oleh Abu Mudi dengan niat untuk ikut sunnah Nabi? Saboh-saboh ju ilèe. Pakaian ureueng alim nyang khusus keu ureueng laén, hanjeuet tapakai tanyoe. Nyang khusus lagèe pakaian hakim. Keunan pakaian hakim, sôk nyan meunyoe jameun, hakim jameun na kupiah, tasôk lé geutanyoe hanjeuet, karena tasyabuh. Peue tasyabuh? Silap gob. Silap gob. Dudoe ya cok, padahai tanyoe hana peue siha beurha-beurhu adi. Nyang keuinan hareuem peupakèk pakaian nyang khusus geupakèk lé ulama, lé hakim, lé kadhi, beudôh geutanyoe karena lagak tapakèk teuk nyoe hanjeuet. Tasyabuh, salah gob. Jika seorang imam ketika membaca surah Al-Fatihah tidak jelas hurufnya, ketika di ujung-ujung ayat Al-Fatihah, apakah kita tetap mengikuti imam tersebut atau bagaimana, Walid? Menyangkut dengan bacaan, meunyoe salah hanjeuet ikot. Dan memang hanjeuet lé taikot meunyoe salah. Tapi nyoe berhati-hati, tidak serta-merta menyalahkan. Harus dengan ilmu pengetahuan. Artinya, dalam hukum fikih, kadang-kadang bacaan nyan secara qiraah, secara tajwid salah bacut, tetapi masih dimaafkan, masih dibolehkan dalam hukum fikih, tidak berubah makna dan bukan sengaja untuk mengolok-olok, maka mantong sah bacaan nyan. Jadi, nyoe nyang sering, geutanyoe barô meurunoe-meurunoe Quran atau ureueng ahli Quran tanpa mengetahui hukum fikih, tanpa ada ilmu pengetahuan agama menyangkut dengan nyan, laju iteubiet, peue teuma ka ibaca, peue ka ipeuna, peue hana ureueng laén, peue galak that isok-sok ukeue. Padahai mantong gohlom bateue seumayang. Gohlom bateue. Cuman bacaan, ureueng göt. Bismillahirrahmanirrahim. Jeuet, sah, hana masalah. Ra, taqrib, sehingga baca ra, taqrib, atau apa kan, tarqiq, atau tafkhim, bacaan teubai, bacaan lipéh. Meunyoe ra bak watèe teubai, ra. Teuma baca ra. Na salah, hana. Na göt, hana göt. Na bateue seumayang, hana. Mantong jeuet ikot, jeuet. Nyoe di antara. Jadi, nyoe keuh harôh hati-hati, tidak serta-merta menyalahkan langsung. Nyoe hanjeuet. Ada ureueng nyang beusalah. Meunyoe salah, bateue, sehingga reuloh makna, sehingga itajô laén. Meutamah huruf, meupeugadôh huruf, nyoe ilèe ka ukuran hana beutôi. Jeuet parah. Ci memang payah parah. Ketika khatib sudah naik mimbar, bagi jamaah yang baru datang, apakah boleh melakukan salat sunat tahiyatul masjid, Walid? Boleh. Boleh nyan jeuet. Walid, apakah Islam ini harus moderat atau bagaimana? Masalah moderat kon moderat, masalah keras, masalah nyoe kon menurut persepsi, menurut, tapi tanyoe Islam, aturan Islam. Meunyoe cerita na hukum dalam Islam, mesti aturan membunuh sehingga akan wajib kisas. Poh gob kreueh dan gasa. Oh, luar biasa hukum Islam membunuh. Kon nyan perasaan ureueng, kon nyan nyang isurak lé HAM hom. Cuman, pertanyaan tabalek, sidroe ureueng nyang ka lheueh poh gob, sehingga hukum dalam Islam kisas. Ikheun lé awak jinoe, hanjeuet menghakimi karena yang hak mematikan Allah Taala. Beutôi hana salah, nyang peumaté Allah Taala. Cuman persoalan jinoe, si nyan ka lheueh peumaté gob. Apakah hana hak dalam Islam huköm kisah sehingga jih payah tapeumaté? Meunyoe terbukti, meunyoe beutôi-beutôi sehingga saksi dan sebagainya terbukti jih po gob, maka wajar that tapeumaté jih. Pakon hai kali peumaté gob? Peue jeuet jinoe watée tapeumaté jih ikheun lé ureuëng, geutanyoe tidak boleh menjadi Tuhan. Jih kali peumaté gob, hana soe kheun. Kenapa dia menjadi Tuhan? Artinya, huköm nyoe masalah mudarat, masalah nan, masalah liberal, peureulée taneuk peugah kan? Aturan nyang keujeuet lôn peugah lagée tapeugah bunoe, geutanyoe meurunoe miseue itikeuet 50, bupat. Watée troh aliran laén, ka tertolak dengan sendirinya. Dalam Islam lagée nyoe huköm. Masalah ipeugah lé gob meunoe, ipeugah lé gob meudeh, nyan tergantung perasaan, tergantung ureuëng nyang kiban pandangan kepada Islam. Jadi hana urusan lagi. Man cuman identik mudarat sang-sang maju, meunyoe ka maju kan, geutanyoe beumaju, ipeugah bacut, maju, meunyoe tatamah si ukeue maju si tu. Di bék tapeutimang that ngon maju. Kemudian, jika ada orang yang mengaku bahwa dia adalah seorang wali, apakah kita harus mengikuti wali tersebut, Walid? Wali hana geupeugah droe wali. Inoe grup wali, pane jeuet taikot? Grup band wali, keunan wali jih peugah droe jih. Jeuet taikot nyan. Wali tidak wali, ada yang menilai. Wali ya wali yang menilai. Cuman, geutanyoe meunoe mantong. Meunyoe geutanyoe ureuëng awam, patokan jih kan, kalon mantong meunyoe ka meulanggeh ngon agama, berarti bék taikot. Meunyoe ka geusok luweue ék, geutanyoe bék taikot. Masalah gobnyan memang wali Allah, nyan terserah kepada gobnyan deungon Allah. Nyang geutanyoe lahé takalon, nyoe geutanyoe awam. Takalon hana geuseumayang, salah. Watée takalon geusok luweue puntông, hareuem karena terbuka aurat. Watée takalon meulanggeh deungon garis besar agama, maka peujiôh ju tanyoe. Hana payah ta, nyan wali, hana payah ta takwi tanyoe, peujiôh ju. Masalah gobnyan wali ka keuh. Ha? Meunyoe wali ka keuh wali. Meunyoe liwa ka keuh liwa, pokok jih tabalek-balek inan. Meunyoe geutanyoe kiban teuradab, takalon mantong, oi luweue, ha, salah. Ha, geusok luweue puntông. Oi, gobnyan hana geuseumayang, salah. Nyan mantong. Jadi ukuran geutanyoe zahiriah. Masalah batiniah menyangkut sifat kewalian yang gobnyan miliki kadang iya, terserah. Lagée nyan jih menyangkut dengan andai ada yang wali sebenarnya hana pih geupeugah droe keu lôn wali Tuhan, hana. Karena meunyoe ureuëng karamah, karamah nyan karamah kemuliaan yang Allah berikan kepada ureuëng nyan, sehingga karamah kan perkara yang mukhalafah ngon adat, biasa han meunan. Tapi iduek ata nyan bak ureuëng nyan kemuliaan karena berkah ibadat. Hana geupeugah, han jeuet geupeugah karamah nyan. Meunyoe geupeugah karamah, umpama, gobnyan na karamah sehingga mengetahui masa depan, miseue, miseue. Na kemuliaan yang diberikan Allah kepada gobnyan, sehingga meulaén ngon, karamah kan meulaén ngon biasa. Biasa, ureuëng biasa hana mungkin lagée nyan. Tapi gobnyan na berkat daripada ibadah yang beutôi. Nyang karamah nyan hana jeuet geupeugah bak gob. Meunyoe geupeugah bak gob, geupeugah bak ureuëng laén, lagée deuh keumaluan geuh bak ureuëng laén. Nyan ban han geupeugah karamah nyan keupada ureuëng laén. Apalagi wali. Maka, persoalan geutanyoe ureuëng awam, kalon hana geuseumayang, salah. Hana geupuasa, salah. Hana geutôm aurat, salah, kabeh. Dan hana peureulée tapeusalah, tanyoe tacaci, hana peureulée tabela pih. Eh, gobnyan wali sidroe, hana urusan. Tanyoe takalon mantong lagée nyan. Oh nan tingkatan ileumé dan ukuran kepada geutanyoe dalam menghakimi kan huköm keu secara zahir. Dalam batin hana urusan geutanyoe lagée nyan. Oh, na saboh treuk bunoe, peue uroe nyoe bunoe, bagaimana dengan surah wujudmu dalam dosa bagi, adalah dosa bagimu. Nyoe kan, andai na bahasa perasaan, bahasa wali, bahasa perasaan, han jeuet tatakwi, han jeuet taartikan lé geutanyoe bahasa lagée kitab-kitab yang di dalamnya membahas perasaan. Salah watée taterjemah lé geutanyoe. Contoh, beudôh sidroe ureuëng ngon geutanyoe ijak bak khauri. Watée troh keudeh gobnyan cukôp deuk, peurumoh khauri, watée lôn buka tabak, Adak jeuet taba-taba lôn taleueng. Nyoe keuh bahasa peurasaan. Sehingga meunyoe ureuëng ka trok bak peurasaan nyan, muphom laju hana geujak tanyong lé. Itanyoe nyang hana trok bak peurasaan lagée nyan, meutatanyong, meutapeugah taartikan teuk. Oh, watée geupeugah tabak-tabak geutaleueng, nyan berarti rayeuk babah geuh nyan ubeut tabak. Ka taterjemah lé geutanyoe, salah sama dengan. Taterjemah lom nyan tabak nyan mungkin jeuet pajoh, sehingga tabak-tabak geupajoh. Salah. Oh, gobnyan jeuet geumamah beusoe, sehingga ada geupajoh tabak, hana peue, salah cit. Nyan bahasa peurasaan. Artinya, ureuëng nyang ka troh tingkat peurasaan nyan geutanyoe ju. Hana payah tapeugah, watée geupeugah adak jeuet, tabak-tabak lôn pajoh. Nyan ureuëng nyang ka troh deuk lagée nyan, nyang ka troh tingkat nyan, nyang geutanyoe ju. Oh, meunan peurasaan. Nyan bahasa peurasaan. Sehingga meunyoe tatawil, taterjemah, taartikan lé geutanyoe, tasurah lé geutanyoe nyang hana troh bak tingkat peurasaan demikian, nyoe jeulaih ju iteubiet sama dengan jih salah. Itulah ada sebahagian kitab yang di dalamnya bahasa perasaan wali Allah. Beudôh teuh beuet lé geutanyoe. Nyoe keuh nyang lôn peugah bunoe na sebahagian kitab nyang han geubi meurunoe. Bukan dalam artian han jeuet tapeulajari. Salah meunyoe hana troh peurasaan tingkat troh keunan. Ka habéh. Oh. Ya, oh, jih. Ya, jih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan nama saya Munadi Ade dari Bambung. Saya pengen nanya sama Teungku Muzakir. Misalnya kita udah terlanjur upat orang lain. Jadi orang itu pun yang kita upat udah nggak tahu lagi entah kemana kan. Jadi gimana solusinya kita supaya kita mau bertobat? Gimana caranya? Itu yang pertama. Yang kedua, mana lebih baik kita zikir, zihar atau sir? Mana lebih baik? Sekian, terima kasih Teungku atas jawabannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Taubat daripada dosa upat umpama, atau taubat daripada dosa apa sajalah maksiat. Hana lé ureuëng. Teuta-teuta ureuëng taupat hana meutaduri bilé. Watée jameun juga galak tu. Watée tapeuteubiet su tameuupat, oh, juga galak tu. Teuka timbul rasa penyesalan untuk taubat, sehingga betul-betul rencana taubat. Hana lé ureuëng. Hana tatupat lé, meukeuluwarga pih hana lé cit. Mungkin meunyoe na keuluwarga jeuet tapeugah eunteuk, "Ilôn na pernah lôn upat ureuëng sidroe nyoe kiban cara." Na lah mungkin nyoe keuluwarga hana lé, jiran-jiran ngon nyan hana lé. Kiban cara. Di antaranya, perbuatlah perbuatan yang baik sebanyak mungkin untuk ka tapeubuet boh seudeukah, boh puasa sunat, seumayang sunat, amalan kebaikan lah, amalan saleh. Lheueh nyan beutra meudoa, "Ya Allah, neupeutroh miseue pahala nyoe keu ureuëng nyang taupat jih. Neupeutroh pahala keu pokok jih ubena, tajak beuet, nyoe kon amalan saleh, karena niat geutanyoe jak beuet." Meudoa, "Ya Allah dan ku, neupeutroh miseue pahala beuet lôn nyoe keupada ureuëng pulan-pulan nyang taupat jih." Ya. Jadi, semua perbuatan saleh yang kita kerjakan berupa sedekah, berupa puasa, berupa beuet, zikir, dan apa saja. Meudoa, "Ya Allah, neupeutroh miseue pahala nyan keupada aku." Itanyoe kan sering, watée na jenazah pelepasan, peue geulakée, nyoe dosa geuhnyan hana lipat geulakée meu'ah, kiban cara melalui lidah ulôn tuan, keupada geutanyoe nyang ka hadir nyoe, peue ka tapeumeu'ah dosa, ka meunan biasa, ka taseuôt mandum. Ka nyoe, ka. Nyoe dosa ureuëng maté nyoe keupada geutanyoe. Hana teuingat dosa geutanyoe ureuëng maté pat lakée meu'ah. Keu hana teuingat. Nyang sering geulakée meu'ah ureuëng ka maté nyoe ka tapeumeu'ah mandum. Beutôi tulus dalam até ka, ka. Geutanyoe meudosa ngon ureuëng maté nyoe, pat lakée meu'ah. Maka ulama neupeugah cara bahwa perbanyaklah amal yang saleh. Apa saja amalan yang saleh, yang göt, yang jroh, niet pahala keupada ureuëng nyan. Maka, deungon buet geutanyoe lagée nyan, hendak kiranya Allah mengampuni dosa geutanyoe nyang meusangkut paut deungon manusia. Jadi, demikian cara bertobat terhadap hablum minan nas di saat hana lé cara talakée meu'ah, hana lé pat, peubuet kebaikan, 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 berdoa kepada ureuëng nyan. Saboh. Yang kedua, menyangkut jihar, zikir jihar atau sir. Bandua göt, bandua jeuet, tergantung kepada geutanyoe jih. Saboh teuk meusangkot ngon gob jih. Meunyoe watée geutanyoe meuzikir ubeuet, biasa tanyoe meunyoe ubeuet han timang, beudeuh cit tadeungoe keudroe teuh sehingga mangat musoh beudeuh tadeungoe keudroe, karena keunan ureuëng meunyoe ratéb ubeuet geumusoh, nyoe sang hana meureusab lam jiwa. Sehingga payah musoh rayeuk nyan bacut. Musoh beurayeuk. Até tamusoh rayeuk mengganggu gob, maka peue ubeuet? Ha, mengganggu nyoe dalam rumah, mesti dalam masjid atau di musala atau di mana saja. Jeuet dalam kitab geupeugah jeuet musoh bék seumurah. Na kira mengganggu, meunyoe kadar kon seumurah, kebiasaan tidak terganggu. Tapi meunyoe ka seumurah, makna jih peue? Melewati batas suara yang biasa, nyoe bék. Paki cit beusuara normal. Bék rayeuk that, bék sampoe halôh that, sampoe hana. Jeuet berzikir. Malah, meunyoe untuk ta'lim ada ilah-ilahnya, untuk mengajari, untuk mangat sigoe kheun, untuk mangat itu'oh kheun, untuk mangat diikot. Beurayeuk. Beurayeuk nyang keu lagée bunoe. Tidak juga ceriet seurungguak teuh. Ha, lagée nyan berbicara zikir, jihar atau sir. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak, keutamaan zikir nyang mungkin di Teungku Muzakir. Lôn peugah apa, Teungku, tentang berpikir. Jadi, menurut Teungku, malam, segala malam adalah malam Jumat. Meunyoe malam Jumat nyoe, di lôn dari manyak bukon meurujih, nyang paleng yo beuhantu ipeugah. Asai pulang rumoh lôn di gampông, Tawang Kuburan, sigohlom tinggai Banda Aceh. Jadi nyang peureulée lôn teumanyong Teungku, di ureuëng ka meuninggai, ipeugah malam Jumat jiwoe arwah. Ijom bak pintoe. Akhirnya lôn ureuëng paleng yo hantu masa nyan, jinoe yo uji bacut Teungku. Yo ku jinoe lumayan bacut, meunyoe lôn woe ulôk Seumawé ngon moto, meunyoe ulôk sidroe pun ada yo, tapi teutap yo lôn keu hantu bak Seunapit. Keuneuk ka pernah lôn sigoe uroe jih Teungku. Lôn woe Honda sigoe ulôk Seumawé, pas teungoh malam ujeuen prot-prot. Trok bak Seunapit nyan, di ulôk meubayang ngon bak binéh bak kayée nyan ka meupakék jilbab. Ka beudôh yue bak kayée, sampoe lôn brôk lom, kupreh teubiet mata uroe padub lôn bisa. Lôn woe keudeh. Ternyata bahwa di teubiet mata uroe rupanya ka gamba caleg di bak kayée. Jadi, lôn pikir gara-gara gamba nyan, kupikir hantu lom, yue bak kayée. Cuma nyang lôn tanyong bak Teungku malam nyoe, walaupun lam cerita bacut, peue beutôi malam Jumat, jiwoe arwah, rumoh ijom bak pintoe, nyan bak syair na lôn deungoe. Lheueh nyan siputôh likot ureuëng ka meuninggai bak jalan. Ipeugah nyan bèk tajak deungon nyan, baroe bak maté darah meukai nyan, baroe meukigoh seumangat. Ya, mak. Jadi nyang peureulée lôn teumanyong, peue beutôi malam Jumat jiwoe arwah, dan peue hantu nyan memang beutôi-beutôi na jih dari ureuëng. Jadi ahli nyan keu ban ureuëng musibah bak jalan, meunyoe gohlom geucok arwah geupeugah lé keuluwarga jih mantong geutayangan. Mungkin beda bagi pertanyaan malam nyoe, lôn lakée meu'ah bak jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hantu, hantu taoh. Hantu, hantu taoh, hantom taoh. Nyan hantu. Sabai jih hantu, meunyoe lagée nyan tabaca, meunyoe tabalek, mungkin Tuhan tu. Hantu taoh, nyan keuh hantom taoh, hantu ka. Arwah, iwoe, lagée bak lagu nyan na. Lagée bak lagu ju. Malam Jumat, iwoe arwah boleh karena memang izin daripada Allah Taala. Nah, uroe-uroe tertentu, malam-malam tertentu ada diizinkan Allah untuk kembali kepada ahli keluarga. Muphom bak jalan. Gohlom tacok arwah sehingga gohlom tacok roh, gohlom geucok roh. Iji meunoe roh, meunyoe ka iteubiet, ka geucabot, nyoe hana lé tamong-tamong laén iji. Nyan watée ka ilewat keunan ka itamong roh pula. Itamong roh di puléh. Kah? Watée ureuëng meurajah, ureuëng numbo ka itamong roh wali pulan. Hana roh nyoe neucabot, neupeuduek bak saboh teumpat lé Allah, di saat Allah izinkan untuk kembali, maka ijak, maka iwoe. Meunyoe hana izinkan neucabot, hana lé tamong-tamong bak ureuëng. Artinya, meunyoe jeuet itamong bak ureuëng laén, hana geupeu ya tamong bak ureuëng laén, itamong bak tuboh droe mantong, hana jadi maté. Ka meunan jih meunyoe roh. Keupeue ya tamong bak gob? Jadi roh, tamong bak tuboh droe mantong, jadi maté keu nyan, ka udeb lagi. Itulah nyawa, roh hana geuntayangan. Nyang meuwét-wét, nyang na geuntayangan, itulah syaitan atau jin. Jin atau syaitan, kemungkinan lagée nyan. Teuma jin nyoe pun tidak ada kekuatan kecuali dari izin Allah Taala. Bila Allah mengizinkan kepada syaitan yang sehingga bisa berubah, syaitan na troh bak tingkat jih peurubah droe kepada bentuk yang lain, bentuk kepada manusia, bentuk kepada binatang, termasuk bentuk keu asée, keu bui, syaitan. Tapi malaikat ada yang Allah izinkan untuk berubah bentuk menjadi manusia, tidak troh bak tingkat jih geupeubah droe keu asée. Ha. Malah kan ada riwayat, malaikat Jibril berupa manusia yang cukup rapi, pakaian putih, datang kepada Rasulullah, geuduek geumeudeuôt, geutanyong, geutanyong, geutanyong. Yang pada bentuknya malaikat, mana ada demikian. Tetapi nyoe ka berbentuk ureuëng, nyang ureuëng nyan malaikat Jibril. Allah memberi izin kepada malaikat tersebut bisa berubah wujud, termasuk wujud manusia. Syaitan pun ada yang diizinkan Allah. Menyangkut roh arwah, nyoe hana tamong-tamong bak ureuëng laén. Menyangkut hantu, nyan keuh hantu taong. Nah, lagée nyan lôn rasa. Ka. Nyoe, ka abéh. Ka meunyoe hana lé, tapadai oh noe. Meunyoe mantong na, tatutôp ju, bék lé geuteumanyong. Ha, ka meunan. Watée abéh sesuai dengan jadual geutanyoe, seubeuna jih ka lewat that sinyoe. Namun, untuk malam nyoe lôn rasa tapeumada oh noe, mudah-mudahan geutanyoe nyoe nyang ka berhadir hendak kiranya menjadi amalan, Allah berikan amalan dan fadilah kepada geutanyoe, dan ilmu atau bahan nyang ka tapeugah-peugah haba bunoe juga, moga kiranya Allah memberikan kepada geutanyoe ilmu yang bermanfaat fid dunya wal akhirah. Oh noe keuh mantong dari lôn tuan, hadanallah wa iyyakum ajmain. Namun sebelumnya, tabaca Fatihah mantong sigoe sapo nyang takasat kepada ureuëng chik masing-masing. Takasat Fatihah nyan kepada keluarga, takasat Fatihah nyan kepada muslimin muslimat. Jadi, tanyoe bék kriet doa. Tameudoa, miseul pahala bacaan Samadiyah, bacaan Fatihah neupeutroh kepada ureuëng chik lôn, neupeutroh kepada seluruh muslimin muslimat. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على